A gha dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn vba ye. A gha dia agbọn. A gha dia agbọn ghi rẹn vba ye. Udo vbe rria ghe, agbọn ghi ye, ọsẹ ọgbọvọ ma. A gha dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn vba. Ma vbe gha tie wẹ. Ta. Ine ẹmwata họn ne uwa. U te ka wa ma dee. U te ka khui. Ba mẹ ẹmwata, wa ta ẹmwata. Sokpan, ẹghẹ na yan, ẹke yo, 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 gbi, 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 ne wa do sunu wa vbe ẹghẹ na te vbe, ọ do akpa mọ din. Te ọ ghi tuagbe. Te ọ ghi tuagbe. Ọna ya mẹ, ọna ya, ọ ya vbe tie wẹ. Rhunmwuda mẹ vbe wẹ emwi ya fẹ sunu wa, bọ emwi ya fẹ yi. Ne ọ ya ka ẹsẹ ọrọre ni ogieva wẹ. Emwi ọkpa kobọ ẹre dee, ovbi ẹre ye khuẹrhẹ. Wọ ye mwẹ khian, wọ ye mwẹ khian. Ha? Lahọ, wo lahọ. Emwi ya fẹ ne ọ sẹ ruẹ, ne ẹ ghi ma. Rhunmwuda mwẹ okhan ne uwa ya bọ mwẹ. Ya bọ. Lahọ. Iro ne ẹzọ, iro ne wa bẹ zua uwa na rre. Ẹ wa ya tie wẹ. Ne uwẹ wẹ ya, ọ na wẹ ghẹ, ẹsẹ wẹ, ọ bẹ mu gba mẹ nian, ẹsẹ wẹ do sakua. Ha? Ẹ wẹ ne wan. Si gbagbo. Abeg, lahọ, ẹ ku ẹsọ ya bi, lahọ ni sẹ o. Wẹ sẹ na. Ẹmwẹ ne uwa ta sẹ, ẹ ko wa rhiẹnrhiẹn. Ẹmwata, ọ wa ta, u fian gbe yi, ọ ghe rẹ ẹmwẹ ne u ta yeye. Let it be so. Emwi ne ọ khin wẹ ke ne imẹ do a bẹghe vbọ ne uwẹ do ru ne ọ do a sọn ne imẹ. Iwẹ na do a kha mẹ fu yin mwẹ werriẹ, ma fu yin mwẹ werriẹ, I wa fu. Ọ re wẹ, wẹ na wa miẹn ami ye obọ ne imẹ ru ne uwẹ, u sẹ vbe iyo ya, ọ kẹkẹ do godo gbe na rhie wẹ ladian. U na wa miẹn adan. U sẹ sa wa rhie. Ẹ dẹ gbẹta, wẹ na hu sẹ. Du sẹ nene hin. Wẹ na hu sẹ, ne uwẹ rhie mwẹ ladian, I want to know. Mẹ ma bọ wa nene mẹ kere uwẹ. I never marry for Ikoni's house. I never born this house for Ikoni's house. I never build am. I never born my house. Okay, I carry where? I dey better no mess up next time. Oh, when you say it. When I tell you say. Ọma, vbene na miẹn wẹ, u ma gu mwẹ zẹ nunu mwẹ nian. But what? I te emwi ne ọ sọnnọ mwẹ, ne ọ ya mwẹ gui. U ma ru nu họn. Ọma, imẹ i tama na ku wẹ. Kẹsọe. Ao, ẹ wẹ egbe gban uwa o. Mẹ vbe stand up for you. I stand up for you. Mẹ vbe kọ wẹ. Okay. Agbọn ta wu, ama agbọn ta da. Kọsa. Ẹrẹ ẹko ni vbiẹ isi kevbe ye. Ọ wa hu iran kpakakpa, ọ wa hu ne iran yọn mwẹ gbere. Ẹki uwa, ẹki uwa. Yi, a i te zẹ kpokpo vbe a ma rhan obọ yọn vbe ẹkun rre. Vbe imẹ a mobọ wẹ ẹki uwa re, ne ẹki uwa wa lọghe imẹ ba na, ẹ ghi vbe imẹ ọmọ ghi vbe nọ. Emwi ọkpa ẹkẹn wa emwi ọmọ ghi vbe, ẹzẹ yọ re. Wẹ emwi ta na, ivbi erha ẹ i iran khin, esagiẹn ọkpa wa khin vbe imẹ. Mọ vbe imẹ, ẹzẹ yọ re, ya si etuẹn kẹgbe. Ẹ lele uyinmwẹ ọnrẹn. Ye ọ ru uki ne ọ rrọọ wa ma, ọ gha de sẹ uwa ne ọ rrọọ, wa tua sẹ. U tama mwẹ dẹ wẹ, wo tuma wẹ khin kherhe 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 ọ diẹn mwẹ. Ọ wa ka yan mwẹ, ọ wa rhovbiẹ mwẹ nọ, rhovbiẹ nọ, rhovbiẹ ọmọmọ. Ọ gha de sẹ uwa ne u ta ni, ọ gie uwẹ rẹn wẹ uyinmwẹ Atosi ni ye ẹyin ni ọ gua de sẹ uwa. Obọ iyọ na miẹn, uki ni ọkpa ọ wa lughaẹn vbe uwu ẹbu iran. Ẹzẹ yọ re vbe imẹ, sia, gie ne ọ mwẹ mwẹ iran mwẹ mwẹ. Mọ. Ma ye eni rọ kẹ ya yo aro. Mẹ de, ọ vbe imẹ. Ẹki uwa, ẹki uwa, ẹki uwa. Ah, Osanobua. Ọ ma, I mu emwi hia ye Osanobua obọ. Ọ gbe. Na rhe. Ukpẹtẹ ọkpa ne ọ rre ima de sun wẹ ẹse. Mẹ rre evba ye. I miẹn iyan ne u viọ mẹ. Iyun gie. Ọ ye gbaka gbaka. Ẹ chi wa nọ nia. Wẹ sẹ na. De mẹ wẹ sẹ ne uwa viọ iyan ni uwa ni ibiẹka nọ iyan na. Igheghe ghi yan. Iyan wa ye vbene a vbe otọ. Ah! Enọgie ne ovbuẹ, ọ sẹ ya do mwẹ ma re. Wẹ vbe hia ni mẹ kegha bọ. Yọ sẹ nia. Mẹ na miẹn wẹ yọ zẹ agbọn ne ọ zẹ u ma wu na. Wẹ wu rre wa gha wu. Wa. Wa. Eruje a. Eruje, wa ne wa bẹghe wẹ. Wa ru mwẹ sẹrriọ, wa na yi sẹ ka mwẹ ke igbe ne ọ ka ugbo, ọ do keke okeke ya rrie. Mẹ ọ ka sẹ owa. Wa na sisi ka mwẹ ghi iyeke. Wa si mwẹ ghi iyeke nian, wẹ wa ghi biẹ ọdiọn, egbe na gha mu uwa. Ọ vbe sẹ egbe na vbe gha, u na viọ iyan isẹ yan ogie ne imẹ, u na viọ ugie nẹ. Ah, ediọn mu uwa. Ọ wẹ ma su ọbua. Uwẹ na ta nọ. Inu ghere wẹ ya sẹ, ẹ? Iye wẹ rre kherhe, iye wẹ rre kherhe, a rre kherhe. Ẹluwa kherhe ọrọ. Levba sẹ, ye vbe da nuẹn zẹ vbe okhuo ọdiọn. Ifi ugie, ifi ugie, ọ wẹ yi sẹ yan gie. Wa ghe yun khiẹ ba na. Tell me. Wẹ wa kan. Wẹ kan. Wa ta. Na mi mo ka, kẹkẹrẹ ya ka so wa kọ. Kẹkẹrẹ ya ka so wa kọ, ni mo bi ọdiọn. Ọmọ ne ọ biẹ ọmọ ọkpa, ọmọ ọkpa ne ovbi agan ne ovbi ekhian ni. Ena miẹn gba biẹ ọmọ ọkpa ojaghide, ọ ghẹ gbe gha mu ọmọ ọkpa nọ rẹn ni. Sakpodo, sakpo wa wa. Mẹ nọ mẹ eva. Ọ mẹ eva na ni mẹ mwẹ na nia, iran eva ni mẹ nia wa sẹ ni, te iran rhie age dọzin ọkpa okhian mwẹ zẹ. Ọ na miẹn wẹ, ukpọ ọkpa ne ovbi ekhian ni na, wẹ na rhunmwuda ni viọ ugie nẹ, wa du mẹ ne ọ sunu uwa. Wa du mẹ ne ọ sunu uwa. Nani, viọ nẹ. Awa. Ugie ni ne u viọ mẹ, viọ ba ẹre. Awa, awa. Ne I miẹn otọ Hausa mẹ yi. Awa, tare, tare, emwi na sẹ, o yan kpa, erriọ ba ẹre nẹ. A ma viọ vbene ọ filẹ kua. Viọ nẹ, viọ ghe mwẹ ba ẹre. Viọ nẹ ne u gie viẹ. Ma miẹn agbọn uwa, wa miẹn igho uwa, ma uwa ne uwa na, wa miẹn abọ la wa ye. Ẹki uwa la nu zẹ iwẹ, ghẹ ki uwa o. La nu zẹ iwẹ. Ẹki uwa la nu zẹ iwẹ o, ghẹ ki uwa. La nu zẹ iwẹ. Tabiogie ka gha ghi tie ọvbokhan ghẹ ki uwa. Tabiogie ka gha ghi tie ọvbokhan ghẹ ki uwa. A, ọsiẹkpẹn gha ghi mu ọmọ sulele. Ghẹ imẹ ọkpa sọnrẹn gha rrie okhuo ba okhuo vbe owa. Vbene ọ rre obọ erha ma miẹn ghe erriọ rre obọ iye. Asagbọn bu ọmwa gha ye ọzọ, ọmwa gie vbene agbọn o. Asagbọn bu ọmwa gha ye ọzọ, ọmwa gie vbene agbọn o. Ẹmwẹ te ne Osa mu mẹ te gha ruẹ esu fo mwẹ. Ẹki uwa. Ẹki uwa o. Rabọ imẹ kure, rabọ imẹ kure, gie ima rhie agbọn ruẹn. Ama, gie egbe muẹn. Mẹ wẹ sinmwi ta na, mẹ wẹ sinmwi ta na, mẹ. Suẹse, suẹse, suẹse. Owa na ma ẹwẹ je, owa na ma ẹwẹ je. Wẹ gbe, wọn wa nọ so. Iwọ ra, uwẹ vbe kpọlọ mi a, wẹ vbe kpọlọ mi. Ẹ wo nu wẹ so. Can't you sang? Wẹ so. Ọwa ma. Can't you sang? She sang, you have to sang. Who reply? Mama, ha si wọn yọ bọ a. Kí ló sì wá wọ ẹ? Talẹ mẹ rọ. Itan egbe wẹ egbe ọkhu wa wa na. Egbe ta ọkọ, uwu agbọn, uwu agbọn, wa miẹn, wa miẹn, wa eva. Go to hell. Ya fun ẹ. Ọ ma mu wẹ ni ma mu wẹ, wẹ na fi ta gi mi. Wẹ na si pita mi. Igbe a dọ nọ. Mudia o, a sọbọ uroko na wa ro wa. A sọbọ uroko nẹ, a lele beke. Wẹ, wẹ, wẹ. Tẹlẹ dọ Samu nọ. Tẹlẹ dọ Samu nọ. Ni na ru ẹdẹ wọ. Viọ nene ẹmwẹ, wẹ i gualọ emwi ne ọ tọn la ọ. Wẹ ru gbae, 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 emwi a tie ohin yan rrie ba ẹre. Viọ ba ẹre na ẹmwẹ. Dọ wu wẹ wu, kọ mẹ wu wu. Ne I wa ye vbe owa, ọ sẹ mwẹ gbe, ọ sẹ mwẹ gbe, ọ sẹ mwẹ gbe. Ẹdẹ owẹ, utu mwẹ asọn kha bọ, ena ghi gu ẹtuẹ. Ẹ ya bu ẹre a dee, ẹ ya bu ẹre a dee, egbe wọ mwẹ, imina, imina, imina ni ghi imina kan mọ. Enogie ne ovbi mwẹ ne iran ghẹ do gbe mwẹ re. Ne iran do gbe mwẹ, ya wa rhie imina. Oghian ne ọ gie ne ovbi mwẹ wa wu. Ya wa rhie imina, oghian wa wu. Wan, imẹ vbe ẹvbo na hẹ. Ẹki uwa ma gie egbe ọghọ mwẹ. Ẹki uwa wa na mwẹ lele ẹvbo na ya. I ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ. Ah? Ọni wẹ so yi. Ẹu, ẹ sẹtin sunu vbe egbe yeye o. Ọ ma ya na mina, mina ka, ẹ vbe sunu vbe egbe ya. A mina miẹn ọmwa vberriọ, ọ ya sunu vbe egbe ọmwa vbe ehe. Ọni wẹ wa so yi a. Ẹmwẹ ọkpa ya rre gha rrie ọmwa ba mwa. Izegbe u gha rẹn, wa ye izegbe. Vbene a i miẹn nian wẹ odo tama mwẹ nẹ, ne a vbe a mu ẹre ye ru, ya vbe a mu ẹre ye ru, emwi hia gha, ọ gha, ọ ye ọkọ. Ne a ye na, ọdafẹn, vbe ọ i ta yọ? Ọ gha wa nẹ, sokpan wẹ wẹ ikpia, a ya miẹn iran kọka. A ke ne iran mu da, sokpan ọ gha ma vbe ọre gha gba guan, ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ ya deba ẹki uwa o. Obọ ọghe ọmwa wa ye, ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ deba ẹki uwa. I ma di gha vbe kpa yẹn eke ne ọ ye rre, de emwi ovbi ọ ghi vbe ta, ọ wẹ vbene I ziengbe ne I gha ghẹ ẹki uwa, ne I ghẹ lele emwi ne ọ ru. Erriọ si ye ra, a gha do rhie okhuo, a gha do rhie ọmwa ba okhuo vbe owa, mẹ ọkpa ya rre a? Ẹ, mẹ ọkpa ya rre gha biẹ ọmọ okpia ye owa. Ẹ i re ọmwa, ọ zẹ ọmwa gie. Ẹki uwa ma gie egbe ọghọ mwẹ. Ye ye obọ ka gba mwẹ. Ẹ nu so gba ru ya ro iyo. Ọ, nu ya rhie obọ ka gba mwẹ, nu a viẹ. Ẹ yẹn dẹgbe a ru kati, kati, kati. Ha! Ah, ọmwa na gbọn ẹre nọ, ọsẹ Osanobua. Ao, ẹ i wẹ ne I do tama mwẹ ogieva. Arowa o. Arowa. Mẹ nọ o. Mẹ bi. Kpọkhin. Erha rhu owa. Erha rhu owa. Ọmọmọ khin vbe ẹvbo na dee. Mẹ ye mwẹ ra. Ẹ gui sa. Ọtẹn erha. Ọtẹn erha na. Ọtẹn erha nọ rre emwa na. Rẹn vbo nẹ? Ọtẹn erha nọ rre emwa na. Ẹdẹ. Dẹnu na respect mwẹ, na ubi agbe yua. U keghi rhie ọghọ mẹ. Ọtẹn erha nọ ni, ne ọ wu ya agbọn. Ne ọ dia de ma miẹn, de ọ wu ye esi udin. Ọ, ekọ ne ya da yan vbe okhian ukpo vbe ikpe. Ọ wu ye odọ ne ma rẹn. Vbe ọ ya ru? Emwi rhọkpa. Erha mwẹ te wẹ ne I do tama ẹre iran sikẹ nene ọ dee. La rre, ọ rre ugie o. Uzuọ. Uzuọ. Wẹ ne iran gie wẹ, vbene erha vbe gie ọhun ni, mẹ vbe gie uwẹ wẹ, ẹdẹ wa sẹ owa khama erha wẹ, mẹ wẹ uwẹ ne ẹdẹ ya dia khẹ vbe uke na lobode. Ọ de ne u da yi, u mu gie erha. Ọmwa ne ọ wu ne ọ wu mama sọ ni. Eke ne ọ rhie nian, dọ ikẹkẹ nẹ eke ne ọ ye ima rẹn, ọ da ayọn ni, ọnii rre agbọn, ẹ ra tie, iran gba zio. Uwẹ ya sikẹ ni. De a na ya rre agbọn ọtẹn mwẹ ni na rrie iko, emwi ne ọ ta, ọ gie ẹvbo ya wẹ emwi. Ah. Ẹgui, ẹ nọ, si ẹzọ. Ọre tama wẹ ra. Ọre khama erha wẹ, mẹ vbe gie uwẹ ne uwẹ ya dia khọ ẹvbo na lobode. Wa gie ọmwa nọ nọ, ne ima dẹ wu half dead. Ma vbe sunu. Wẹ wẹ mẹ ma ni mẹ ye. I mwẹ ọse vbe Ẹdo, I mwẹ ọtẹn vbọ, I mwẹ ọmwa ni a ya tuẹ vbọ. U miẹn wan ye uwẹ, a miẹn a gie ọhunmwu rre vbe Ẹdo vbe. Ọnii ye rre agbọn. Ẹdẹ ọkpa tota yi ba emwa na, evba tie ẹghẹ, efu evba san otọ na ru gha re. Ẹ tọ ni rhia ra vberriọ. Ẹ tọ rhia ra. Ọ ma wọ rhia ra, ẹ ra gu duko. Nene ẹvbo ma wu nẹ. Evba tie odẹ federal government, ọ ma vuọn. Edian nian, ọ le kankan wa vbe gba zẹ ovbi iko. Idiot. Irẹn gha rre, ọ na miẹn uhunmwu ya rre sia nian. Ọ ma na wu, mẹ a khian ẹre. Ye! Iya! Ẹ nọ gie ọsọ na. Nọ gie! Nọ gie! Ah! Iya gbọ vbe ru vbe eya dẹ. Ye! Ye! Mani, mani, mani. Ẹsẹ vbene I ye vbe o, ọ khian rria vbe. Iye ne ukoko ọmọ ni ye mwẹ. Ọ khian rria vbe. I ma miẹn uwu gu gbinna, I ma miẹn uwu tie ẹzọ, vbene ọ gbe ovbi ogue ghe ọ gbe ọdafẹn, vbene ọ gbe ediọn ọmwa ghe ọ gbe dede. Akpawẹ miẹn uwu rinmwian, te I ghẹ rinmwian ne u ye mwẹ o, iye ne ọ gu ọmwa ni ye. Heu! Uwu ne zagha gua. Eyowo. Uwu ne zagha gua. Eyowo. Uwu ne zagha gua. Ọ gha wu, ọ gha ma. Ẹ wo ma, ọ gbe. Ọmọ ni ọkọ ẹkọ Osanobua. Bẹ́ẹ̀ ni a ò ní gbẹ láàrin ìyá o. Adesuwa! Adesuwa! Adesuwa, rre evba! Ẹ ya gie osu, igbe imẹ wẹ ya ke gu mwẹ wẹ. Ọ wẹ irẹn dee. Ọ wẹ irẹn dee. She's not coming. Ọ wẹ irẹn dee. Come here, where? Mudia mwa ni mọ, mẹ ghe na tie uwẹ. Imẹ te uwẹ ba ma ya fẹfẹ, ma khian gba si yo. Ọ si uwẹ, a ghi uwẹ khian. Ọ kha wẹ it's not okay, me then, you are gonna with me. Ma khian, ma vbe mọ kere, ma khian si yo. Sit down. Mudia. Ẹmwẹ uwa. Ya tie uwa ba ẹmwẹ ne ọ gie, te dia deba ẹmwẹ iruẹ, ege ya tie uwa ba, ma gba do si yo kugbe. A wẹ ẹke ne uwa do owa na. I ma ya kẹ, I ma de ọre. Vbene uwa ya yin da, Enogie. Ne ọ kẹ ẹvbo avbe uwẹ ne ọ ya gbe Enogie wa, ẹ ma. Vbene uwa na rẹn wẹ Enogie ghẹ iye kpa rria wa nẹ. Ọ te kẹkẹ lolo wẹ, obọ ne uwa ya mu uwa ne emọ ne ọ biẹ, ọ vbe ya mu Enogie. Sokpan uwa change. Ikhọ gbogbo, ẹyin vberriọ. Kẹ na kpa, I ru tua wa rẹn wẹ, a gha miẹn uwa na lele ọmọ na rre ne Enogie. Wa tete kpa, wa rhie uko ni, wa mu evbare ni, wa mu evbare ni, wa mu evbare ni, ya le evbare ni. Wa de bu ze yu wa ye, wa ghi ma cooperated. Wa rán yan. Ọmọrịsẹ, mẹ na khuọnmwi na yi. I, so, ẹmwẹ ne ọ gie wẹ tie mẹ ba? Ẹ, ovbi erha ẹre nọ. Ni rhie ọghọ te mẹ ne here vbọ. Ẹmwẹ ne ọ gie uwẹ mu mẹ mudia vbe khian la owa. Yọ, ovbi erha ẹre nọ. Baba, wẹ gbe try o. Mẹ na khuọnmwi na yi. Mọ iye mẹ nọ lele vbe na. Mọ lele ya. Ah? Unu ọgbo ẹ, abi gun fian. Ugbune, wo mu nini mẹ. Adesuwa gbu ẹ. Ke wo gu mẹ hama wẹ. U ghẹ ghẹ vbene ọ gie da wẹ. U ghẹ ghẹ vbe ọ da wẹ. U tu wẹ la konu levba ẹre. U wa rhie nẹ. Wẹ ni mẹ rhie vbe ẹre ne ọ gie ọ rhie uwa. Abi tu ọ rhie kpu. Wa ghẹ, baba, edo ne gbe try, ọ wẹ roro. Ọnise. Wow. Ah. La Ọnise. Ah. Ẹ la owa. Big, big problem. 2 weeks in my house. 2 weeks in my house. Mẹ na ti ya udu na, eh. 2 weeks in my house. Mẹ na ti ya udu na, eh. Ẹmwẹ ne ẹgbẹe ne ọ gu mwẹ miẹn obọ uwa. Wẹ, out of three, one must pass. Wẹ pass nẹ. A gha miẹn, Adesuwa vbe iye ọmọ na rre evbare ne ọ gie, you just that. Evbare ne ọ gie ọmọ ẹgbẹ. Tọyọ jọ ẹn. Exactly. Ma, wẹ wo. Ẹgbẹe wa mu yeye mu era. I'm your father. Be one. Ẹgbẹe wa mu. Ẹ wẹ rhọkpa yeye. Ọ tin egbe ọ khian gbe. Wa mwẹ ya gbe wẹ, try to be ọre. Ma, ọ khian rre evbare nọ. Ma. Yo. Oh! Ah! Ẹgui. Ai, wa tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ sin. A wẹ ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa. Ha? Levba sẹ evba, a ma kene ukpọlọ mwẹ ye. I wẹ ne I gu wẹ guan. Rhunmwuda, ke those days ya dee, ẹmwẹ wẹ, ọmwẹ nọ, ọtuẹn ne ọ diọn gu guan, wa kie ehọ ye otọ sikẹ odaro, a rhie ọghọ ne ọmwa. Ọ ma o. Agbọn khian ma ẹre na. Vbene ọ do ya la mwẹ orhiọn, ọ do ne ọ do a responsible kakabọ orhiọn mwẹ, so that ma ọnii tale ne ọ bun gbe. I ho nẹ, you see, vbene ima ru ya, ma, you know, ne uwa do a, because everywhere la mwẹ orhiọn, ma understand me na, you get the point me. So, I ho ne ima ru do a, ma, then I don't know. Wẹ ya wẹ ne ọ ye na odin nọ. Hẹn? Mẹ vbe ne uwẹ guan kan? Tadin. Okay. Ma gha ku. Ma eva ru owa. Na ke wo, na ke wo. A gbe gbe. Do da mwẹ yi vbene. Ẹhẹn. I de ne u na da mwẹ yi. U de. Wa hẹ da mwẹ yi ba. That is to show understanding. Understanding of the loving behavior. Oh, okay, ma ka bọ gele je school. Loving behavior, that is, a la owa, ọ na fi ukpọn otọ, ọ na fi ukpọn otọ. A gbe egbe mwẹ, a mu unu sisi gbe unu. Ah, ẹhẹn. Then, ya mwẹ igho ya rhie nuẹn. Then a ko vberriọ, a viọ iyan nuẹn. A gbe miẹn owo, a mu guẹ. Wẹ i mu odo wọ, imẹ i mu odo bọ ẹre. Ọni understanding love behavior. Ẹ o, lare o. Ẹ wẹ ọmọ rri. Mẹ nọ. Ade, Ade. Ọ sẹ ọtẹn mwẹ ne ọ giẹ. Enogie, Enogie, see Enogie. Enogie. Ẹ wo se fẹ na? Enogie, yes, yes, Enogie, yes. Okay. So, when you mu de ode, wa gbe gbe, I love the behavior. Eh? Why video? That's for the dream. Ma understand me nana. If no kimi na dey, explain ma we. Ma understand me nana. But I will get ọdẹgbe gay. Gay. Ọdẹ ẹ i gu wẹ gbe iwe ghẹ. Ọtẹn wa gele khin. Ọtẹn ma gele. Ọmwa ẹ u khin. Wa tọ right there. Ọni wẹ. Wa tọ we last by. Ade, ade. Ọmọ yi. Urhiọ wẹ fo. U vbe sẹ owa nẹ. Ẹ ke joke. U vbe sẹ owa nẹ. Wẹ ghi vbe ka sẹ owa nẹ. Ya ta mọ tẹ. Ẹ joke. De kuje. U wa mu mwẹ vbe odẹ wa gu mwẹ guan. Wẹ mẹ gba arọ. Love the behavior. No. Urhiọ wẹ fo. Just say. Ege. Odi. Kiahun, kiahun, kiahun. Ade. Na joke. Hai. Ọkpa fian. Hai. Oh. Ade, ọdẹ, ọdẹ ya gbe. A te khuọ ọtiọnrẹn nene, te khuọ ọtiọnrẹn ne kherhe kue muẹn. Wẹ ya levbare, ẹdẹ mu ya levbare, iye gha rre vbe ọmọ na levbare, ọ gbua, ẹ tu ma rẹn yuẹ. A ye gbuẹ ta mwẹ, wọn. Iye gbua. Wẹ ya. Kaba. Ọmọ ọghọ. Kọ mẹ. Baba. Iguẹ igbo mwẹ. Isẹ. Ọ miẹn ọdagbọn mwẹ. Isẹ, baba. Kọ mẹ. Baba. Ah, ọse mwẹ vbe ghe rre uwa. Rẹ mẹ kugbe rre. I de mudia ma ẹko a gha yan vbene ẹghẹ sẹ na. Ye vbe ọvbokhan ghi ni ye uwa. I je vbe rhie ẹki, ọ ya de emwi ne ima le. Imọ ni wẹ gbobọ. Larre ọvbokhan na. Wẹ ma dẹghe imẹ mwa, wẹ gua tuọ mwa. Ye de o wa la miẹn. Ne ọ tuẹ tuẹ ọba ni ọ tuẹ. Ọ vbe gualọ wa. Wẹ di tuẹ nẹ. Ọvbokhan na. Mẹ nọ. Iya, u ma dẹghe mwẹ ni dẹgbe a. Ọ ma dẹghe owa o. La Rosa ye dẹ. Dọmọ na di wa na. U gbele gbọ ye gbe o. Ọ wẹ ro imẹ ọvbokhan na. Uyinmwẹ ne u gu ẹre na. Ekunu uyinmwẹ na ke dee. Larre wa kha. Emwi biẹ ọmọ mọ họ. Emwi biẹ ọmọ. La Rosa ye dẹ. U lukiẹ. Rhunmwuda iyeke ne u gbe rrie, iyeke ne u guan rrie, ẹ i tu ma rẹn ye mwẹ. Ọ gha rrie uwẹ ghe odukpọn, ọ fi uwẹ, ọ fi uwẹ, ọ rrie uwẹ fian otọ, u de kpaẹn, ọ gbe ua. Uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ, uwa ẹko wa gbunu ẹre egbe, gbunu egbe. Ọdẹyọn diku, uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ, wa gie unu wẹ, wa wẹ pa, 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 ọ gbe ua ẹkan. Wa o wa. Eye uwẹ, wẹ unu wọ ke ladian. Ọ ma kunu mwẹ ladian. Oya. Ọmọ erha rre, tama erha wẹ ise mwa. Areva, ọdani. Tama erha wẹ rre o. Wẹ ite rre do miẹn. Mẹ ghe kua ye uyinmwẹ ọkpọ na ya dia. Wa ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, u gha gu iyuẹ sin ye ra. Mẹ wẹ okiekie gha rre, vbene imẹ ye na, a khian ye uwẹ na. Ọ vbe ya, a khian vbe rinmwian mwẹ o, ne I rhie ruẹ. Uyinmwẹ dan, mẹ ghe kene u ya ya dia nian. Ẹvbo na ẹ ma ye, wa gbe wẹ kebe yo, wẹ kebe rre. Mẹ vbe ma sẹ wẹ. Egbe wa wọ mwẹ, egbe ọmọ ru yi wọ mẹ. Ẹ wẹ ya lele. Ọ ma vbe ọtẹn nọ gie wẹ. Ọ ma gie. Ọ ma wiẹ yi. Ọ ma nẹ ẹmwẹ ọmọ rhie do miẹn ima ẹdẹ. Ọtuẹn ne okpia ni, rhiọkpa, ovbi imiẹn ọghọ rrie ugbo, avan imiẹn ọghọ rrie ẹzẹ, ota imiẹn ọghọ rrie ọgua, wa vbe a rhie ijobọ nẹ. Iya, lare wẹ tian. Ẹ o, wa dobọ a tin, u zẹ egbe ne te ẹtu kia rrie meeting. Ena khuo tẹn nọ mwẹ na yi. Ẹhẹn, ọ ye vbe usun eghian ni mwẹ ẹvbo na, u khian uwu ọse mwẹ. Ọ na khuo tẹn nọ mwẹ, wẹ, wa miẹn vbe ovbi ọrriọ erha, wa miẹn baba, ẹhẹn, a hẹ te wẹ nẹ. Ẹ o, mudia o, mẹ rororo, Adesuwa nọ mu, mẹ ọ gha yo erha yo ẹzẹ nẹ, Enogie nọ mama. Ulukiẹ o. Iye ghi wu. Ọ ni ghi mu wa wẹ na wo viẹ. Ẹ o, ọ khẹke vbene iye wu ni, ọ do khian ne ogie vbe owa na. Erriọ ọ khẹke ne ọ ye, ọ ma khẹke ne ọ khian ọviẹn. Ẹ ọviẹn nọ. Ẹ, lare. Ẹ ọse mwẹ khin. Ẹ ọse ma. Ọ ye vbene ọ ye uwẹ vbe orhiọn na, ẹmwẹ ne ọ gie ọ du uwẹ. Vbene mẹ da wẹ ni na, ọ khẹke owiẹ na khuẹ wẹ wa dee. Uwa do ye ẹzẹ, avan, uyo erhan, ota, u lele ẹre ne u mu ni ma. Vbene mẹ wẹ ọviẹn ni, wẹ khian ọviẹn ghi ma. Ọ te ne kene wa kẹ ọgọ wa ise no si ẹzọ. Ẹ, wa do kpẹ gbere. Ọ ghẹ zọ ma lọ. U da tuẹ nọ, wa gbere ọba na. Ẹ ria. Dada. A wọ ria, zẹ bu ẹkẹ ghe ọ je. Yan ke Onisa khian, Onisa na, ne Osanobua viọ nẹ vbe oya, ọkpa na mu. I wa gue vbe agbọn. Uwa de ya khian viẹ o. Do ya khian enogie. Okay, baba. I gha kha wẹ, uwa ye na vbe gbe ọmọ ma họn vbe yi. Ne I ya rhie ẹre, uyinmwẹ danmwẹ ye yin, ọ ye yin. Ne I ya do rhie ẹsọ ẹre ba ẹre. A kevbe miẹn wẹ ẹsọ do bi okpia mẹ. Emwi dan ne ọ guọ obọ o, ọ ye ru. A kevbe iye ẹsọ ye vbe wu nẹ, ọ ye vbe continue ye vbe a wẹ. Ya sẹ egbe, mẹ ghẹ, Enogie, ne ẹsọ ẹwu sẹ a, nọ, obọ ne ọ ya mu ovbi ẹre, ẹ ya mu Enogie. Ọ ya ye, obọ dẹ ya mu ovbi ẹre mu Enogie ma wẹ. Egbe vbe ye yọn, mẹ vbe a khian mwẹ ghẹ, ọgha mwẹ ghẹ, iye Ukidebo. Lare ogieva mwẹ. Udẹghe ẹmwata. Ẹmwata rhie a sẹ emwi ọkpa vbe agbọn na. Ghẹ, ẹmwẹ eso rrọọ mwẹ orhiọn, ne ima he tama ruẹ, rhunmwuda a gha gie ọbo, a gha gie osuan. Udẹghe okhuo ni, okhuo ne u rhie ye owa, ọvbokhan ne ọdiọn ni. I gha dẹghe unu gba ni rrie owa na, I te kpa orhiọn mwẹ ẹsotọ. Uwẹ wẹ vbene imẹ ye, mẹ aro ni do da ya ye owa, wẹ ya da rre khuẹrhẹkhuẹrhẹ, I gha da van vbe owa. Ọvbokhan ni, a ya gha wọ nọ obọ erha ọmwa ne ọ rrọọ, a zẹ ẹre nọ. Wẹ vbe si ne ye. Ne uwẹ na rẹn ne u ma ta, aro ma gban ne uwa ẹvbo eva. Aro ma gban, vbene aro ma gban ne irẹn, erriọ aro ma vbe gban ne uwẹ ra owa ẹre. Udẹghe, u na rhan aro ye otọ vbavbavba, ọ na zẹ ekẹn ye ẹre. Wa ghẹ ẹre na, vbene uwẹ ye ọse imẹ, ẹ uwẹ te ye, ma mẹ vbene a da agbọn wẹ ya ghi ye. Okhuo dan, ọ rhie ye owa. Ẹ vbene u ye, otu wẹ mwẹ. Wẹ ghi ma. Ẹ vbene u ye, uwẹ ghi mwẹ. Ẹ vbe ya rẹn wẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Mẹ ọ te ne egbe mwẹ ma wẹ. Ọ na miẹn mwẹ aro vbiẹ. Levba sẹ, mẹ vbe mu ayọn ye otọ nẹ wẹ ne u da, mẹ te wẹ ne u da aro vbiẹ mwẹ. Erha vbe yọ ẹbọ khian gbe. Wẹ rhunmwuda uhunmwu ya su yeye, ẹre ọ khian mu owa rria. Uwẹ ghẹ. Ẹre ọ da yọ ya gbe uwa, ẹre ọ da yọ ya aro vbiẹ wẹ. Mọ ma yọ yọ otọ. Vbene imẹ ye, Uwẹ mwẹ mwẹ nẹ. Mẹ gha ghi ta ẹmwata nẹ vbe ẹvbo. A wẹ emwi dan ru. Sokpan ọkpa nọ, a gha rhie obọ ka aro ẹdẹgbe. Ẹ, gbọwẹ. Bẹghe mwẹ na nọ. Ivbi ne vbe ya vbe bọ ye ẹre na họ kọ. Ọni je guọ wa. Wa ọni wẹ wa bẹ ye fi wẹ ya. Ọ, vbene imẹ ye na, mẹ ma de wọ wa, mẹ de wọ wa. Wa kpa yan, kpa yan. Ẹre guẹ yẹ si, kpa wa rre ya. Ẹ, ọ ma vbe. Ire obọ ye na họ, ni kọ fua nian. Ẹ o, ọghọ ni nọ rrọọ, ọghọ ne u rhuọ ẹre a guọ wa. Ọna gualọ, u gbẹn nọ na gua mu ẹro yọ. Ẹgui, ẹgui wa, ẹgui, ẹgui, ọ gha yan, ọ rrọọ ni, a gha yan na. Wa di wa, wa hu wẹ, wa ya si ọfua. Ẹ, ọ gha yan na, ẹ, gu ẹmwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ ọkpa. Ọ ma kọ vbe ya wọn ọkpa wẹ ke a rrie owa. Wẹ kpele la. evbare sin. Ẹ, ye na. Okay. Wẹ rhie evbare sin. Mẹ gha ye. A wẹ ma mwẹ. Ọ wẹ ti mẹ gha ye. Ẹghẹ mu biẹ ne ọ kpobọ, a wo ne ọ ma kpobọ, a mu biẹ. A guẹ mu kua, mu biẹ ya kpobọ. Abọ a la wẹ gbe. Ọmọ ọkpa ka rẹ. Sagie. Ẹ ne kherhe, mẹ te wẹ wu nẹ, ọ tie erha mwẹ gha hin ọ. Ọ ye, de te ẹbọ ghi zọe, kankan ye ẹbọ zọ ọmwa. Iye kankan agbọn ọmwa. Ọ wa da so vbe rhie ovbe rhan rhan rhan. Iran isotie ni mẹ nọkhua ne ọ wu nẹ, iran isotie ẹre. Kankan zọ ọmwa sẹ olokun. Iye ọlẹ kankan ya wegbe. Ai! Ẹ i mwẹ nọ. Ẹ u, a ma vbe owa na, mẹ te wa wẹ ẹdẹ kegbe. Ẹdẹ te vbe gbe. Ẹ ye oghe nọ. Ọlẹ kankan wẹ mwẹ awọ ọkpa ya ghian. Igho ne ogie. Yo, uwẹ na guan lare. Hai. Igho ne uwẹ na guan ẹdẹ ni ẹre owa. Igho ne ogie. Tota, mọ na tota, ẹmwẹ ne igho ni tama wẹ, I tae. Tota nẹ. Tota nẹ. Igho rre dẹ. Ah, u nẹ, gie tama ẹn. Tama ẹn. Ẹ wo tie ẹbọ a. Nda, wẹ tae. Ọmọ ide yọ nọ, gbẹn kua rrie owa, ere mọ tie. Ide wẹ mẹ wẹ sẹ nọ miẹn ọmwa dẹ. Kakabọ. Ẹ o, wẹ ta ya. Ta wẹ ne ọ gie mwẹ tama mwẹ dẹ o. Ẹhẹn. Igho ne ogie ọbokhian. Ẹko mwẹ, ẹ ziẹn mwẹ. Kakabọ. Vbene ọ ye na, I na dẹgbe mu ẹmwẹ ruẹn, ra ẹmwẹ ni họn, I na dẹgbe mu ba ẹre. Ya wu, ọsa. Kakabọ ni. Asan otọ idorhiọ. Ẹ, khian na, ma. Ya release ẹ. Ọ ma na release ẹ, yẹn khian ya te tama ẹ. Wa gu mwẹ gbọn nẹ mọ rre emwa na. Igho. Ai. Họn yi ne okpia. Iko esi ẹkoko. Zọbọ. Esi ẹkoko ya sa lẹ fua. Sa lẹ fua. Igho na o. Ọse mwẹ rre. Ọse ima ghẹ chief Enogie, te a rhie chief ba ẹre. Ọse ima Enogie ne I ye wu ne ọ rre uhunmwu vbe odọ, a te sẹki. Ọ wa vbe ka zẹ eso. Ọ wẹ iro ni ọ ma yo, ọ ma rre. Wẹ rhunmwuda ọnii, irẹn ghi vbiẹ. Irẹn ghi miẹn ovbi ẹre. Erriọ. Erriọ ọ kha ta. Ọ wẹ iran wa lo vbiẹ. Iran sẹ ọre. Ọ wẹ iran wa miẹn o, iran sẹ ọre. Edian wẹ. Edian wẹ. Now, igho ne ogie, gele wẹ na guan ẹdẹ ne uwa. Now, wẹ tobọ uwẹ, usẹ ne ọ gbọ mwa vbe ayọn igho. Igho wẹ a khian. Isẹ a dee. Ọ wẹ wẹ. Isẹ a dee vbe iyeke wẹ. Ai! U bẹghe ẹre. Otọ ẹgbẹ ọmwa lẹ ne ọ ma gbe. Iyeke wẹ, isẹ a gbọn, ọ ye ni khuẹ vbo. Eni nian nọ. Eni nian nọ. Vbene a gbe kpo ẹvbo ima. Eni nian nọ. Isẹ, ghẹ ẹbọ. Ọ gha dee. Ọ gha dee. Ẹ ma bẹghe ẹghẹ. Ya miẹn na ta dee o. Ne u lahọ nẹ, ne uwa. Ah, agba John. Wa. Ọ ta o, ọ wa. Enogie ọ gele gu mwẹ guan. Sokpan ne ma khama vbe I hia kue. I vbe a kue nẹ. Ẹmwata. I fian okhuo nẹ, I vbe wẹ, ya kue ye emwi ya ne ọ tama mwẹ. U fian okhuo nẹ Enogie nẹ, u tama ẹn. Do, da okhuo nọ khin. Ọnii gu mwẹ tama uwa, Enogie okhuo ne I fian nẹ, ọ gha wẹ nẹ, emwi ya gba. Ọnii nọ wẹ, vbene ima na yi guan yọ na, kẹkẹ ne irẹn ka ta, okhuo ni ọ na ẹtin wẹ wa. Wa kue nọ. Ya kue. Ọgbẹe. Dọ ma sẹtin ma rhie obọ okhuo ni nẹ. Ya ti kpa na. Nọ khin. Ti wa wa ni wa. Akhian, akhian. Akhian nọ. Ọ ma wa. Igho ne ogie. Sagie ghi sẹ. Hey! Sagie ghi sẹ. Hey! Hey! Sagie ghi sẹ dee. Iye mwẹ. Sagie ghi sẹ. Hey! Ghi sẹ. Hey! Ghẹ bọ. Sagie ghẹ bọ. Omi gho mi. Omi gho mi. Ghẹ bọ, Sagie. Sagie ghẹ bọ. Ya kẹ ne ọ gbe owẹ ye hia ye guọ. Eh? Sagie o. Sagie. Sabọ ma vbiẹ ẹdẹ ne ọ ye. Hey! Ghi sẹ dee, ọ ye ni khuẹ vbe okpia isẹ. Hai! Ghẹ bọ. Ghẹ bọ. Ghẹ bọ, Sagie. Igho. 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 Hai! Mo yọ ni sẹ ọ ghi ma. Dete. Ẹ ọ ghi ma. Dete ne ọ gie a wu sọ na mẹ. Ẹ dete ọ wu. Iye ma wu. Ọ wu wẹ ka vbe mu. Wẹ mu igho. Ẹhẹn, wẹ vbe, mẹ vbe mu. So, ya, ọkpa nọ wa. Isẹ de khian. Ya kpe. Isẹ de khian. Di ma miẹn vbọ. Gu mwẹ ya oke dross. Gu mwẹ ya oke dross. Isẹ de. Ah, Enogie. Ọ mobọ wa sunu na, ne ima wa rhie ọmwa na si, ma mwẹ ọkpa ne u ta, ma ta de ne wa rhie unu fia khara. Eh? De na si kue vere. Mẹ, ọ ghi mẹ wa, mẹ, wa ghe ọ vbe ya mu kankan ba Morocco na. A mu mọkete, erriọ a viọ eve, eve na na go gbu na, wa, a mẹ eve a siẹn kua, mẹ ma like egbe na. Ah, mọ yi. Eh? Ọna ọghe ọmwa wan yọ ra, ọ ya i si siga. Enogie, ọ si ma ẹre nọ, wa ghe ọmọ ne ọ ru vbe ekhọe ne ọ da, Enogie la wo gu ima guan. Ah, ọ ghi wẹ ne ọ sunu wo. To e viẹ obọ khian wa. U dẹghe nọ ke ọmọ ru yi unu ladian. Ẹmwẹ ọmọ ru yi ta na. Rhunmwuda wẹ ọmọ iko ni ye na sun. Ọmọ iko ni ye na rrie evbare. Ẹ ọ si ẹre nian. Ẹgui, mẹ ma ọ ghi yu ẹwẹ ye o. Ọ te vbe kpẹ nẹ kherhe. I ma gudu a ye egbe roro wẹ vbe ẹghẹ ye ẹghẹ ya na. Enogie, ọ khe, inu keke ne uwẹ nọ wẹ, a miẹn ọmwa ne yo. Vbene wa vbe tie uwẹ dẹrriọ nẹ, ẹdọkpa khẹ ẹdọkpa, a te da dọghẹ wẹ, a die owa o. Eyu ẹwu ọre gha wu. Ẹrriọ yi. A miẹn ọmwa ne khian wu. Sokpan na khian ọma. Ọni sẹ dọ ni nọ, viẹ. Wọn rhọkpa la agbọn na nọ, la agbọn tie. Ọtẹn ne ọ sẹ ẹghẹ ye viẹ, wọn vbe nọ ta ẹban, a miẹn ne miẹn. Ọ vbe si ima hia egbe, a na erhunmwu ne emwi biẹ ọmwa, ne iran vbe ma, la wo, ẹ viẹ. Irẹn gha miẹn nẹ yo, sokpan ọkpa nọ keke ne ọmwa vbe a tọ ke kpa. But ẹdẹ na nian, wẹ a miẹn iye uwẹ tuẹ la vbe tuẹ. Wẹ a miẹn iko ne iye uwẹ la na rrie evbare. Sokpan ọkpa nọ mẹ ghi miẹn. Osanobua sẹ ọkpa kan ọnrẹn vbene I ya a da ẹre vbe owa na, kene iye mwẹ ya kpa. Wẹ ya ta na, ọ gha rẹn ọmwa ne ọ mwẹ ẹko eva nọ, ne ọ do gbele iye ima. Ẹko iyo, mi yu ẹtuẹ, mi yu ẹtuẹ. Wẹ ghẹ viẹ. Irẹn viẹ, wa ma miẹn ima, wa miẹn ima na viẹ viẹ. Na wẹ igho ni iye ima wa. La wo wo ni sẹ wọn. Oku evi wẹ na mu wo bọkpa. Ọmọ yi, enọ yi ma wẹ ya gbin gha dee. Samẹ. Ini na viẹ na ọ gia ye ta. Onu, rọ wẹ khẹ ne u ta ta. Ge, okhuo ni wa khama wẹ wẹ ye wẹ ni. Ọ na kpo ma. Igbalọ ẹre, ku ẹguan na, ọ ru ma khẹ wẹ. Ọ rre odọ ima si. Igbalọ ẹre. Wa, a ye ẹdẹ, ọni, urẹ, iju ẹkẹn ya. Igbalọ ẹre. A ye ne yi biẹ ni yẹn, yẹn ghi ya gọn ni yẹn, ọre. Yẹn go dẹ vbe gas. Emwi kẹrẹ wa wa taba ẹre. Ikun ẹfo nẹ. Ọni ma sẹ uwa na vba. Ọre vba o. Iwe mẹ gbalọ ẹre. A di mẹ ade. Ẹdẹ ọ wu, ya dọla oyi, obọ khian wa ya ola khian. Iyu ẹkẹ, iyu arerere. Awe. Iyu arerere. Ovbi ovbi mianmian efe. Okpesẹ te ka na broke ye ọbiẹ yi na. Apẹrẹ ni ye wu. Mata ria ni. Ẹwu ne khui. Ọ gberra 3 months ro ovbi emwi. Ọ service. Ẹ ne ye ghi fiẹ. Ọmọ yi uta gbe. Ọ ma ye ugbo. Ọ hẹn vbe okhuo nia. Wẹ ma bẹ awọ ye kpoi. Ẹ, mata ni. Ẹ, nọ, nọ, hẹn vbe okhuo na, wẹ khẹ ye kpoi. Vbe iye da wu. A fi iye, wẹ nọ fi iye nia nọ sọ nia. Ẹ, tọ fi iye nia, ọ fi iye. Ẹ da yi do khian nogie. I wa fian. Ẹ, wọ ka vbe sunu ata ya ma wẹ. I wa fian, I finish fo, I wa dẹn yọ ni gbe. Ẹ, riọ nọ. Ọ kue. No, wẹ nọ la wa nọ. A mẹ vbe a wa rẹn yan o, ọni ọ dia, last close. Ẹ, ya kha mẹ nẹ gbe. Ẹ. Osanobua mwẹ, ya vbe khian wa gbọn. Ha? Na rre na ra gba kẹnẹ. Idemudia wa vbe wẹ, vbene I ya koko ivbi mwẹ ne imẹ yẹn egbe biẹ. Ne I vbe a koko ovbi ọvbehe vberriọ. Ya wa emwa ne evba ẹre ni ivbi mwẹ, I wa emwa ne ovbi ọvbehe. Ayo wẹ ghe. Ena ma. I sẹtin koko vberriọ. Ne wa sẹ ya, sẹ ya ni wẹ, I nene Enogie ne uhunmwu dan na, azẹn dan na. Ne ọ wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ obi Demudia. Iye ọlọghọ gha mwẹ kpọ nian, ẹ i vbe zọ vẹ yọ egbe nian, emwi ne gba wa mwẹ, iran tie ẹre mu. Ọ wuria. Ovbi ẹre nian ne ọ gie ma wa vbe lele na wẹ uwu ne ọ gbe iye nẹ ghẹ gbe nian, ọ wa vbe fian ẹre nene, ọ wa vbe ba mwẹ oghe sa unu vbe, wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ owa. Ẹ sunu, a wa wua. Ẹ sunu o. Uki. Uki! Ma ye. Uki na mu dan. Ọye, ẹmwẹ ya tama wẹ na wẹ tu zua. Tota. Mo tie wẹ. Ihẹn ghe tu zua. Wẹ, ukọ ne ọ zuọ ukhin. Ugu ọmwa rrọghọ ọmwa. Uwu iwa gbe gha uwa gbe. Vbe na miẹn wẹ, ekene emwi na lọghe imẹ, I wa na lọghe uwẹ. Emwi ne I ho ni tama ruẹn, ne u ka ru ya kẹ de ne a de ya bu, sokpan nọ na ne a tama ruẹn na, u ma na wẹ, ya fi obọ ye aro, ọ la wẹ ye kela dia. Ya ru nu, erha rre ban, ka ma rẹn wẹ te ne ọ gie ẹgbo ẹvbo gha sẹn. Ka ma rẹn wẹ te ne ọ, a ghẹ mwẹ. Wẹ ba wẹ ne a ghe miẹn, wa ghe miẹn a ru. Ka mẹ te ne ọ gie ẹgbo ẹsi, ọ baba gbo ẹsẹ rriọ, uwa oghe wẹ na te uwa khuọnmwi. Wa. Ita. Ita o. Iye wa bọrọ mwẹ oghe baba, I na gie ẹgbo ẹsi. Wẹ ma na gbe mwẹ. Mẹ ke ma gbe mwẹ o. Ita. Je ye ti tọ ni. Irẹn ẹvbo khian ta, sokpan wẹ ma ghi na tọ na, wa mẹ nian wẹ ba ta do a rrie, do wẹ a ye rrie evba owa na. Lọghọ ne imẹ lọghe ne ọ gie, ọghe ne ọ gie ma sẹ wẹ, wẹ ba ta, wa ghe na nian ya, eri nian ya gba. Je mẹ ta. Ita. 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 Wa bẹrẹ baba, ẹ na gẹ ra gbe mwẹ si. Wẹ na khu oghe. Ita, ita. Amen. Ita, awa. Ya. Wọ́n. Wọ́n wà. Wọ́n kọ fún, wọ́n sùn. Mẹ wẹ mọ. Ọ wẹ mọ. Wọ́n pẹ si, wọ́n pa gbogbo wa gbà. Wọ́n mi di náà. Ó wẹ bọ mi. Ija! Ya kpọ sẹ na je na je na. Fẹsi. Ha? Ọmọ na ma ri eri ya mẹ, eri ya mẹ a die owa. Ẹ yọ wọ lọ si pa lele la wa. Ah, ọmọ na koko ne ya dẹsẹ ne vu owa. Ọ wẹ ni ghọghọ ghẹ gbe ya. Mọ na hu ere na koko ni mẹ koko na, ne gia dọ yo na. Tell me. Ere ni koko Enogie. Enogie, ọ ma gie gbe ọkhọ, ọ ma gie gbe ọkhọ ivbi. Enogie ọ sọlọ wẹ, wa sọlọ wẹ, Enogie ọ te emwi ne ọ sẹ owa, ọ ma vbe danmwẹ. Enogie ọ mwẹ yọkpọ mwẹ iwa wa, ọ ma ye vbe danmwẹ. I wa kugbo dee, I wa dee. Enogie wa liko imẹ ghi ne otọ gu ki. Igbo ma, I ma gbẹ, I ma gbẹ, I gbẹ. Ọ zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Ẹ na dẹdẹ. Wọ wu, ẹgbẹ wa, ọtuẹn ne ọ vbe wa dẹrẹ wa rua mwẹ. Ẹ wa nu gbe na na bu ko kpoi. Osabasẹ, ẹrẹrẹ mẹ na ya, ya ma nọ si. Ẹ ma wẹ si. Ọ zẹ gbẹgbẹgbẹ. Wa, wa, ya. Isi ẹkun ẹsin. Ẹ wa ta, wa ta na. Isi uki kun ẹsin, ilọ rẹ gbẹ. Ya du wo ta. Uki! Uki! Ẹ sẹ ti gbọn. Ọ na wa khian ẹyẹn. Well. Ee. Oye ma yan, ọ ma, ọ wa sẹ dia na. Mẹ gbẹ tọ ẹ. Okay. Awutu ẹ wa wu ẹ, ne ọ ya gbuẹ ẹghẹ ọtẹn mwẹ diọn ghẹ, ukhuọ ẹ ovbi ọre. Obọ da, de ọgbe wẹ ifẹ ne ọ ra tọ wẹ. Ẹ ma sẹtin guan. Ẹ bọ yu mẹ guan. Ẹ yọ hẹ da wo wa. Let it talk now. Uki gha wẹ ọtẹn mwẹ ne ogie ọtẹn wa gbuẹ ọva wọn ya fẹfẹfẹ. Wọ gbe mẹ lu ẹvbo na. Baba, ọ ma gbe mwẹ. Ọ sẹ gini, uwẹ? Ọ ma fi mwẹ emwi o. Uwẹ mi na, I dey dream. But the man, wa, ya, iwe, unu wa fẹ fọ, ya bu nẹ da, nọ lu kẹ ya fẹ werriẹ. Ọ bu yọ kua. Kúrò, ọ ma fi mwẹ emwi. Enogie ma gbe uwẹ. I wa ọna rhie ma nian wẹ na mwẹ, ọmọ ma ne u kevbe ne ọ giẹgi, u ma ne uwa rhirhi a ye tọkan. Ama, ama, ama. Cho, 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 ne ọ giẹ mẹ, mẹ nọ, tobọ ne ọ giẹ, ne ọ giẹ ta. Iruki! Ọmọ ma ne u kevbe ne ọ giẹ ye na mwẹ na, a gba ọkọtọ vbe egbe iran. Wa wọ mwẹ ne ọ ya rinmwian na ta. Enogie. Ka kunu ni Uki. Ya sẹ egbe, iye Uki. Ọ wẹ ghẹ, a wẹ ghẹ, kevbe ugbẹn tọ ne ku ọ usun yọ ẹfẹ, mu eva ẹre. Ne ma sẹ, ọ mu ye na rọ ye gbotọ. Mọ sọ kẹ ka ye. Baba. I ma gbe Uki mẹ gu wẹ. Mi ka tama baba sin. I na wẹ u ma gbe mwẹ. Te iye mwẹ wa nọ wa ba wẹ fi ẹzọ kẹkan. U ma fi mwẹ emwi. I ma fi emwi. Uki. You dey dream? Where you dey? Ọ ni ye ma wẹ, ọmọ ọmọ ni wa wu. Gbọ, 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 yẹrẹ kia. Ọsẹ mo, ọsẹ mo no si oni. Wa ma. U ma. Anyway, yeah, wa ki ẹre fi ẹvbo. U ma ni wa eva rhirhi a ye. Not to fly. Ti a sa u ma ni wa. Ọtọ wẹ gbe. U ma ni wa rhirhi a ye. Tọ fẹ. Wa ma gbe. Gbe. U ma ni wa gbe. U ma ni. U ma ni. Gbe, gbe, tọ. Gbe, gbe, tẹ water. Gbe, gbe, water. Gbe, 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 tẹ water. Va un. Wa gbe, wa gbe, wa gbe, wa gbe, mọ yu aro. Ẹ wẹ, wa kike wa fi ẹvbo. Try to fly for veranda. Huh? Anyway, yeah. Oh, why dey, yeah, yeah. Na why I bear, Enogie, egbe ma de egbe ọhọ. Rasta woman, oh, okay. But why do I mean, Kevin. Lele. Ọgbọn, ọgbọn, wa gbe bọja. Erha irọ ma wẹ, erha irọ ye irọ, ẹtin irọ ma wẹ. Wa gbe. Wọ guan, mọ gu wa. Emu wo yọn wune. You can beat my wife over my man. Stop it. Igho wẹ mudia. Igho mudia, igho mudia, wọ hin. I ma gu ya. Eh? Ma gu nia. Ah. Nọgẹ. Igho ni nọ wẹ vbo? Rhunmwuda ọnii mẹ tie wẹ igho tie wẹ. Wẹ rre ne imẹ na. Sẹ na ku wẹ ghe. Ye mẹ na. Ye rre ne. Nọgẹ. Wa na mi gho. Iya, ọmọ mwẹ ma vbe khin. Ẹ te imẹ i ye ugbe ye Osazẹ. I ka yo na winna, ẹkpisẹn. Ma vbe gbe yo na gbe winna ẹkpisẹn, ọ na do rhie ẹkpi gbe mẹ. Osazẹ. Ọ ma, ọ ma. I ku ye emwi ya ru nọ mwẹ. Na wẹ ne irẹn mwẹ wẹ o. Eya kue ya. Igho kue. Kue yo. Iya wa tama erha mwẹ. Iya wa tama erha mwẹ. Igho. Igho kue. U te lo mwẹ o. Ọmọ mi, mi a ya de kpama wẹ. Mi a o. Ọ wẹ nọ nian, ne wẹ rhie nọ nọ. Irẹn vbe imọ nọ wẹ, ọkpọkpa nọ, irẹn ni za nọ. Irẹn vbe imọ nọ wẹ. I wẹ ne I wa ghẹ ẹre, u wẹ gbobọ, u wẹ, ọ ya ya nọ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ah, ah. Ne u gie kpẹgbe. Wa gu diguẹ mẹ, ma tu tie ẹbọ mẹ. Okpia ne ọ rhie mwẹ do a diguẹ mẹ. Ko erha mwẹ diguẹ ne iye mwẹ. Ẹbọ nuẹn, ẹbọ. Mẹ ma vbe rẹn vbe uwẹ vbe erriọ nọ. Uwẹ mwẹ wẹ. Igho gbe vbọ. Igho. Hai, ma rrie owa. Esi. Ai, Uji! Ai! Ya te bọnira! Ai! O, de ti mi lọ ẹ, eni a wẹ ẹ, ẹ? Ẹ ya yi! Eji mi. Uji, ẹ ne uwẹ tare emwa na. Iwu gbe amẹ vbene I ya ro vbiẹ erha imẹ, vbene I ya ka ne gbugbe yan ru, a yan mwẹ biẹ vbe ua. I deghẹ ne I wa ho nẹ, vbene a na miẹn wẹẹ, mẹ ọkpa gha rre evba, ne evba si wa, okhuo vbe nọ, I ma ya kinniẹn, vbe eke ne ọ ma khẹke ne ẹ ya kuọ. Sisi ma wa rre emwa nian, emwa la gberra ban, ọ dẹ gbele emwa rre, sisi ma rre emwa na now. tie wẹ, wa gbọ, wa khian. Eni wẹ tie wẹ, ẹwẹ na ye khian, ọ wẹ mu wẹ. Hey, wa vbe ghe o. Ẹ ya vbe ghe vbiẹ. Lare, wa ne eni tamtan na. Uwa ma mu uwa, orhirhi ma gbe ku uwa. Mẹ na de sẹ uwa rororo. Ọ khian, wa na mu mwẹ mudia. Mẹ gbu inu uwa. Ma miẹn eni uwa do na, wa ka dọlegbe danmwẹ ẹdọ vbe. Eni a ya uwa miẹn. Erriọ ẹdẹgele ta ẹbọ, u gha tie ẹbọ ne erha irẹn. Ẹhẹn. Uwẹ. Gbẹgbẹ wa ye. Uwẹ, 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 uwẹ. Muda, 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 muda. Dare, uwẹ mu ori kpokpo. Dare, ẹgbẹgbẹ. Kuyan mu rre. Iran gbere wa. Ya kuyan mu rre. Ẹ o, wẹ wa si ẹre gie, vbene a gbe ẹre na gie wa wuye wa. Ẹyin wẹ gha guguan ẹdẹ nọ ma ku ya ta. Ẹ ko e ma ẹ da wẹ. A gha dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn evbare. A gha dia agbọn. A gha dia agbọn ghi rẹn evbare. Udo vbe rria ghe, agbọn ghi ye, ọsẹ ọgbọvọ ma. A gha dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn evbare. A gha dia agbọn. A gha dia agbọn ghi rẹn evbare. Udo vbe rria ghe, agbọn ghi ye, ọsẹ ọgbọvọ ma. Ọgbọvọ ma do. Ọgbọvọ ma ghi rrie agbọn o. Ọkhẹkọ ma do. Ọkhẹkọ ma ghi rrie agbọn. Wa ma ghe ohu wẹ ghi le gbe vbe okiekie ọmọ ohu wẹ ma yeye. Ọgbọvọ ma do. Ọgbọvọ ma ghi rrie agbọn. Ọkhẹkọ ma do. Ọkhẹkọ ma ghi rrie agbọn. Wa ma ghe ohu wẹ ghi le gbe vbe okiekie ọmọ ohu wẹ ma yeye. Ee, agbọn do. Ee, agbọn do. Ee, agbọn do. Wa gha gbọn ne emwi ne ọ mẹ jẹ. Ee, agbọn do. Ẹdo, agbọn do. Iye, agbọn do. Wa gha gbọn ne emwi ne ọ mẹ jẹ. Ai, Uji. Ya te bọnira. Ai, o, de ti mi lọ ẹ, eni a wẹ ẹ, ẹ ya yi, e ti mi. Uyi, ẹ nu wẹ tare mwa na. Iwu gbe amẹ vbene ya ro vbe erha imẹ, vbene ya ka ne gbugbe yan wu, a yan mwẹ die vbua. Idegbe, idegbe ni wa ho nẹ. Vbe na na miẹn wẹ, mẹ ọkpa gha rre evba, ne evba si wa, okhuo vbe nọ, ima ya kinniẹn, vbe eke ne ọ ma khẹke ne ya kuọ. Sisi ma wa rre emwa nian, emwa la gberra ban, ọ dẹ gbele emwa rre, sisi ma rre emwa na now. Eni wẹ tie wẹ, ẹwẹ na ye khian, ọ wẹ mu wẹ. Hey, wa vbe ghe o. Ẹ ya vbe ghe vbiẹ. Lare, wa ne eni tamtan na. Uwa ma mu uwa, orhirhi ma gbe ku uwa. Mẹ na de sẹ uwa rororo. Ọ khian, wa na mu mwẹ mudia. Mẹ gbu inu uwa. Ma miẹn eni uwa do na, wa ka dọlegbe danmwẹ ẹdọ vbe. Eni a ya uwa miẹn. Erriọ ẹdẹgele ta ẹbọ, u gha tie ẹbọ ne erha irẹn. Ẹhẹn. Uwẹ. Gbẹgbẹ wa ye. Uwẹ, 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 uwẹ. Muda, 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 muda. Dare, uwẹ mu ori kpokpo. Dare, ẹgbẹgbẹ. Ya gbere wa o. iran ba. Iran gbe o. Ya khu iran mudia. Ẹ o, wẹ wa si ẹre gie, vbene a gbe ẹre na gie wa wuye wa. Ẹ yin vbe gha guguan ẹdẹ nọ ma ku ya ta. Ẹ ko e ma ifẹ dan wẹ. Uwẹ da gberra ẹre na nẹ, ọ ku vbe dọrre. Ọ wu ọ ye ku. Ọ ye rua. Uwẹ ta nẹ. Muẹ muẹ. Iye o. Iye. Muẹ muẹ. Iye. Sage. Iye. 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 Hey, hey, Sage. Sage, mudia. Sage, igba le gbo. Ala, iyobọ. Iyobọ na. Ya ti mu eva. Sage, wẹ a do wa. Ya ti mu ọna. Iye. Even I can carry two. Iye. Obọ ima, obọ ima. Iye. Iye. Erhu ọkpa na ni a ma eva koko mu ẹ sa. Ne imẹ a rrie owa. I ye owa ya lele enu, ọ ya wẹ ya bẹghe. Uki. Ẹ ya niki. Mẹ nọ, u rre odọ. I ke wa khe wẹ si. U khẹ mwẹ, vbọ sunu? Ah, okay. U ma wia re do tu mẹ vbe na. Erha te ta, sokpan Adesuwa wa mu iwinna mẹ iran ru, I khian levba ẹre khọe. Adesuwa, I miẹn vbe odẹ ba, odẹ ba, I miẹn o. Wẹ miẹn? I miẹn vbe odẹ. Baba na. I miẹn vbe odẹ. Ehe, wẹ ne wa sunu na, wẹ wa do a khian, do a rrie owa. Rhunmwuda Adesuwa gha do vba ima vbe wẹ vbe na, uwẹ mẹ a vba ima vbe obọ. Wẹ ne ọ yin hẹ, do a khian, do a khian. Adesuwa ẹvbo ọsẹ ne ọ ghi koto wa dee. Lakpakpa, vbọ sunu? Ọ ẹn, sokpan, ghe, vbene I wa bọ zẹ sunu, do a khian, do a khian. Adesuwa gha do vba wẹ emwa na, ẹ na ta na khian gha ta, do a khian, na. Wẹ mudia. Iya, a khian ma o, ire, ya do to. Ọ ba ta. Ya do to wa ku ẹ nọ. Sẹ baba khuẹ. Igho ni tọ khian gba. Ọba. Iwe ni gha saba. Ó wa. Baba dọmọ. Ọmọ yi. Baba. Lare. Ẹ o, lare ọmọ yi. Wẹ ye rre ẹvbo na. Iya. Mẹ te wẹ ne ọ wẹ ke ladian nian. Ọmọ yi. Mẹ wu wẹ. Ẹ o, ọmọ yi, u ya kede. Ọsẹ mwẹ ya miẹn emwa ni winna ne egbe job na. Ma te ya miẹn ne ọ rhie igho mẹ. Ẹ o, wẹ ya yo, wẹ ya yi igho Osa gele gie ọnọ na. Uwẹ mwẹ Osa gie, uwẹ mwẹ eguẹ ban. Wa miẹn emwi ne u gualọ nẹ vbe ẹmwẹ Osa gie na. Ẹ sweat yo, ẹ sweat ye mwẹ, ẹ sweat la owa na, ẹ sweat, ẹ sweat ye owa na. Jama, dia da tun, ẹ dẹdẹ dio mi ye so nu wa wẹ ye na. Ma Osa gie gue a. Ọma, mẹ mwẹ ẹghẹ ne imẹ a ya gu uwa zẹ la zọlọ. Owiẹ na, owiẹ a sẹ ye na. Abẹghe ni. Ayọn bun gbe sin. Ọmọ oyi, la egbe mwẹ ya yọn, ya sa mẹ yọ mwẹ, esi akhuẹ, yo ni bala mẹ yan egbe. Eh? Uwu egbe mwẹ ya yọn. Epa, ọvbokhan wẹ mẹ khian. Epa, ọvbokhan khian, ọna mẹ wa do igue na. Epa, ne imẹ ye na, egbe uwẹ gbe. Ya sa mẹ mẹ, ya gbe irun vbe ugbo, ya gbe ọghẹdẹ rre, ya bala mẹ, ya wẹ ọnọna, ya kpe ogi, ke iwinna ne okhuo a winna ke ya. Epa, ọvbokhan wẹ mẹ khian. Ne imẹ ye vbe na wẹ lẹkẹ. I wa vbe ya rre Ẹdo, I wa vbe ya ye school fo fẹ, I gua gbẹn gua tie. Ya lọ sa ya si nian, ni gbe job na. Ọ ye ba rre ogiagia, ogiagia ye ke, I ma ye rhọkpa rre. Rhunmwuda I gua gbẹn gua, wẹ mu egbe mwẹ ladian, ekhue ma ya die owa na. Epa, wẹ ọ sẹ na ya fẹ, ne na vbe ya wu, u rhie mwẹ ye school. Ọmọ oyi, wẹ ma iyobọ ne imẹ ye ne uwẹ vbe ẹvbo na. Ẹ, ya khuan ifi nuẹn, ọ gbe miẹn wo ya khian, u ya de kankan. Ẹ iyobọ ni. Ọmọ oyi, vbene a na miẹn na wẹ, wẹ ma iyobọ ne imẹ ye. Ẹdẹ ne a mu uwa vbe ọse ruẹ na, ne ọ wa vbe na gho wan na. Vbe wo yi nu, ikuo yi ne uwa ra. Lele iyoko wẹ rẹ khian. Wo ne uwa na dulẹ wẹ dulẹ wẹ. Epa, ni sẹ. Wa ya gha mu uwa nẹ vbọ, uwa rẹn iyobọ ne I ye ne uwa vbe ẹvbo na. Wa miẹn. Wẹ si. Iyobọ ne u ye mẹ. Iyobọ ne u ye mẹ. Uwẹ joja, ne imẹ na, ọmọ. Iyobọ ne u ye mẹ. Epa ni sẹ. De ẹvbo na I mu mwẹ vbe oyi. Epa gu mwẹ guan o. Deghẹ ne u mwẹ nu ọtẹn. Kẹgha, wẹ ghi ghe ovbi ẹgbẹ na. Mẹ kpe uwẹ yan ọmọ rre nẹ. Yọ, ka gbe uwa nọ kọ. Ẹ kpo Osanobua, ne na wa si emwi nọ. A tọ ka gbe vbe ya ba ẹ. I kue yọ. Wẹ ma te ba ghi, a wẹ mẹ ghi mẹ kpa ẹgbẹ na rre nẹ kẹghẹ ni a dee. Sage, gia vbe ẹgbẹ ma ni mẹ wa ye na. Ne erha mwẹ na wa wu, ne ọ na sọtiẹn na. Gia ba ta ikpia rrọọ iran igbe nọ. Vbe ọ winna kankan. Iran khian wọn ẹdẹ te iran dee. Kinegbe iran ya lele okhian khian. Ọkpa vbọ nọ number 9. Ọni, Ọ wa mudia hiọ, wa te kua. Mẹ ọkpa tie aro vbe ikpia ni mẹ miẹn, I gua gbẹn gua tie. Ọ ma fo. Ọ ma fo. Isiẹn ni ma rhie ukpa. Epa, mẹ ghi vbe ovbi ẹgbẹ na. Vbene uwu ukpe mwẹ hin vbọ rre, eni iye mwẹ khian gha khuẹn ni. Osanobua na wẹ, I na ti ye school, I na miẹn ne ọ ma mwẹ vbene a gbẹn abidie, ya khuẹn eni iye mwẹ. I ma khuẹn eni iye mwẹ, ya khuẹn eni iye mwẹ. Erriọ wa sẹ. Ọmọ oyi ẹki, ẹ ma. Ọmọ oyi. Ẹki na do se o. Ẹmwẹ wa, a wa nọ. Eni iye mwẹ nọ. Yobọ khin nọ. Ẹmwẹ wa yọ, ẹmwẹ wa nọ, a wa nọ tọ na. Ọma. Ọma. Sage, gi ma kpa, rhunmwuda ọtẹn na mwẹ na, irẹn vbene ọ ye. A ma ye ẹwaẹn kpa mwa na rre. Emwi ne I tama ruẹ na nian, na vbe do wa sọn ba ẹre. Ma wa zọn khin o. Mo wa ye. Ọmọ oyi. Mo wa tobọ ya sa mẹ ne ọ ya khuọ, ọ de yu awọ ẹre. Ọmọ oyi. La ya mwẹ go. Iwẹ ne ọ sa mẹ yọ. Ọma. Ọ mobọ kan wẹ, wẹ. Kẹ gha. Ẹ i dẹgbe la owa na. Ọ nene ebo owa. Erha te wu, mẹ ọ viọ ẹre na. Ọ ye gue mwẹ. Ẹ i khian, I ghẹghẹ ya wan ayọn. I wọn ya, I wọn. Kene ọ rhie khian ya ikpa, kene ọ rhie khian ya. Ko, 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 ko. Ade, Ade. Ade International. Vbe egbe vbe ye? Ọ ya ẹse. Osanobua vbe ebu ẹre ye ẹtin vbe odẹ. Uvbe ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, ibiẹka dan ni na gbe ogbe vbene ẹmwẹ ọmwa ni. Ama ọ yi te wẹ yọ nẹ. De vbe ghi to ọmwa ni mẹ mwẹ. Ẹ ọ ya vbe ya tie ọmọ yi na ya mwẹ na. Da ọ gia mu ọmwa na gbọ. Ọ zẹ ma do. Osanobua vbe zẹ yi. De ne ya demu na. Good. Emwi ne ọ demu ẹre wẹ, e plan mẹ mwẹ ne uwẹ ahead. Mẹ ye uwẹ guọ ọmwa ku. Vbene I ya fẹ na wẹ, ọ khẹke ne I vbe gu ẹre wẹ, ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ uwẹ ne ọ ma, ẹ mẹ. The plan mwẹ mẹ ahead. Ne ọ rre evba wẹ, owu uwa mẹ te wa vbe rrie na. Mẹ ma understand, owu uwa mẹ te wa rrie na zẹ. Mẹ de ne ọ gie ẹre owa. Ọnii wẹ a nẹ yẹn de ne ọ gie ẹre owa. Ọ na wẹ plan mwẹ nẹ vbe ahead. U ma wian. Wẹ ma wian. Wọ unu. Bẹghe mẹ hama. Wa mwẹ emwi dan wa ko unu na, wa dele gbe dan dọvbe. Ya zin bo ju. Ẹ de ne ọ gie ẹre owa, ma gie ẹre mẹ. Mẹ ma wẹ ne uyinmwẹ dan na wẹ a yin vbe ẹdẹrriọ. Ẹ te mẹ a gualọ emwi eso ye ọmọ oyi uwu. Ne ọ deba wẹ wu ye otọ wa nẹ, wa wẹ ta iwa ya zẹ ẹse ne ẹvbo na ma. Ẹ? Mẹ wẹ obọ ya khian unu. Ẹ a wẹ ne ikebe wẹ kebe ra kha, ikebe uwa eva ye na, na ye emwi ya mwa kugbe. Wa rhie awẹrẹ wẹ. Adesuwa na ye unu, ọ na ye obọ ya mu emọ unu. Wa ya unu, wa ghe ne ọ gie wa ya ghe mwẹ, I miẹn emwi ru ẹre. Sister, mẹ wa rre dian. Emwa wa do gbe wa ta. Rre dian, ẹ wẹ ta ẹ, ọ to te ra. Ìgbélé tó tọ́kì wẹ̀. Wẹ sẹ. Sister. What's your name? Imẹ khare, I na rọnmwẹ ne a rre kugbe egbe mwẹ na. Okay. La, irẹn ghe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. La wo wo, emwi ne iran tama wẹ na, ẹ vbe van mu mwẹ. Vbọ nia hin? Enogie. Vbene u la o, I ma fian evbare nẹ, la o, u ma miẹn ne ọ ghi sian mẹ. Ughẹ ẹdẹrriọ nian, ọ gha rinmwian wẹ, ọ wẹ ne u fian evbare nẹ, u ma fian nẹ, u rẹn ghẹ ghi mwẹ ye. La wo wo. La o. Uki! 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 Inu gba tie wẹ? Inu gba tie wẹ? Igba. Unu ẹni ọ gbuẹ. So wẹ ni gbọdọ to a dunu na gbuẹ nu. Iju bin daga wa o. Wẹ ku ẹni ẹmwẹ nia. Ẹ lare. Iyan ki wẹ rẹ a. Hey! Wa vbe ghe o. Wẹ wa wan sẹ vbene ne ọ mu mẹ toto. wa khama vbene ya yan agbọn mwẹ. Gẹ, I ke rhan mwẹ wa, ẹgẹgẹ, ẹgẹ mẹ rre. Ale! Ọna mẹ kha. Ọna kha gbo, ọna kha khian gbo vbe agbọn. Wa wo dia. Wa wo dia sẹ oku, o wa. Vbe ọ ye, ke ye piakan. Wẹ miẹn mwẹ ẹre nene unu na ma vbe. Wa wo dia. Gẹ, ya rrie vbe nẹ. Ighẹ ne wa vbe tota vbe dian. Ẹ ti oyo, ighẹ ne wa vbe do tota vbe dian. Oghe nọ, oyo. Iran emwi zẹ ọmọ na. Wa rhie ye orhiọn rre, wẹ ne ọ wo wu nẹ, iye ghi de gbe dee. Wẹ ẹfianfian ma emwi ya ma. Wẹ wẹ ye ọkpa ọkpa nẹ. Wẹ wo ke ra mẹ vbe wa nẹ, mẹ ro ye mẹ. Wẹ wẹ rre nẹ. Irẹn wẹ ọ mwẹ ne ọ ra die, sokpan ọkpa mẹ rre emwa na nọ. Iye ghi de na ma tama egbe khu wẹ dee, wẹ ọ mẹ rre emwa na nọ. Iyobọ mẹ ọ ghi zuẹ, mẹ ọ ghi ra, mẹ ọ ghi vbe ọtuẹn. Erha mwẹ rhie mẹ. Ọ ma na gberra gbe owa. Ee, gu ẹ gha ọtọ. Bọ mi kẹgẹ. A gha tie agbọn, a gha tie agbọn ghi rẹn vbe a i hẹ, ugo ghi rria ghe, agbọn ghi ye, ọsọ gbọgbọ. Brother, wẹ tobọ. Vbe ọ ma na ghi tie mwẹ? I do kpẹ. Gie wa rrie. Ẹmwẹ ọka kpọkpa owa na. Iye uwa ne uwa kpọkpa na, ọ ma ghi gbe mwẹ rrọọ ẹvbo na. Iye mwẹ rre owa nian. I giẹgiẹ vbe kpẹ vbene ọ te rre. Dẹdẹ oya ne u rhie mwẹ na, oya ne ọ wa rhie mwẹ ne ọ wan mwẹ, na wo, de evbare ru owa. Ii, ọnii ọkpa vbo, evbare ghi rrọọ, u ma rherhe ta, ma rhie ẹre nẹ. Sokpan, ọ ye vbe iga ọ kherhe ọkpa ikẹ vbe owa vba hin. Guy, iga evbare nọ, sẹ mẹ nian. Ọ ma, ọ ma, do a rrie iga yi. Wow! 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 Wa mu lẹ! Wa na mi gai! Wa na mi gai! Kí ọmọ sọ ẹmẹ ba. Kí ọmọ. Ọlọrẹ, I gai kpọnọ wẹ kẹwẹ wa. U khian wẹ. U gai di na mi he ye. Ọgbe wa rhie evbare nẹ sin nian. Ọgbe ma rhie evbare nẹ. Bọta, bọta, bọta evbare gue. Ne I gai gue. I gai ọhian gue vbe agbọn wa rri. Denu ma ru. Ya wẹ na, I gai kẹkan na wa vbe zẹ. U ni kanu bi yua o. Wa rhie ọkpa deke. Ya gije vbe rre nẹ. U wẹ wu vbe agbọn. U dan nọ gba bẹ. Lahọ, te gualọ Enogie. Enogie. A Enogie ne wẹ ne I khian biẹ ne school. Enogie na ọtuẹn nọ okpia. Udiyi. Vbe ọ guan ọna yi? Ọmwa na tie Enogie rre owa na. Mẹ ma vbe ọmwa na tie Enogie, I ma vbe ni vbe ẹdogbo na dẹ. Ọ wẹ irẹn gualọ Enogie, Enogie yi. Ẹ ọ na wẹ nọ. I wẹ te u bibi odẹ ne u gualọ ẹghẹ odaro, ọmwa na tie Enogie. Ra wa nọ, ọ i wa gualọ ẹse odaro. Ẹ ro. Ọga ne ọ gie vbe gualọ, wẹ ne ọ gie rre owa na wa van nọ mu. Ọ wẹ ne a, wẹ gualọ Enogie. Wẹ ta ne wẹ gualọ Enogie a? Ọ wẹ Izọgie. Avbe Uwẹ ya te gualọ ne ọ giẹ. Sẹ, mama, mama, ta. Abẹ mẹ na bọbọ ni sẹ. Kúnlẹ̀. Uṣẹ wo dele. Kúnlẹ̀, kúnlẹ̀, kúnlẹ̀. Abẹ bọbọ ni sẹ o. Bọbọ ni sẹ o. Ilé ma. Debe na kue mi ẹ. Ẹ, what's that? Abẹ no do. Ẹ ṣe ma ẹ. That is it. The man. Wẹ, wo tẹ. Abẹ fi va worry ẹ. Yayi, yayi, yayi mọ. Ne ọ gie ẹre wa mọ, emwa ne ọ gie wa ye. Ikuare wa di ma wẹ. Ọre ya ka mẹ usẹ mama o. What's up? Good guys. What's up, sir? Amazing. Wẹ, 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 come and share, man. Ne ọ giẹ. Uwẹ a gualọ khian vbe dugbo yi. Ẹo, ugbo wẹ ko de vbe akota na. Igba ebuso vbe uwa vbe na kpa. I gha sẹ uwẹ u ma kugbo rre, I gha sẹ uwẹ u ma kugbo rre, u ma kugbo rre, u ma kugbo rre, u ma kugbo rre, wa tu yọ mẹ ọsin. Ẹghẹ vbe ne I khian ni ghẹ dia mẹ wẹ vbe odẹ. Ugbo ni mẹ je wẹ na gualọ vbe dugbo. Ugbo ni mẹ je. Ẹo, ọni mẹ dẹ, ọ ni ewuna ne ọ mu mwẹ na, iye ke ugbo ne u je, ma ugbo ne u je o, u vbe ugbo ne u vbe adesi. Di una ne ọ ma mu nọ ne ọ vbe adesi ne ọ ma na gu wẹ ya rrie owa. Okhuo ni ya adesi owa fian mẹ. Ọ wẹ vbene ima na winna ẹfo nẹ ne I ghẹ rrie owa. Ọ si ẹre na winna, wa zẹgiẹ winna ẹfo nẹ. Vbene ima na winna ẹfo, ọ ye owa okhuo na bẹ ima winna italẹ mwẹ, italẹ mwẹ, ẹfo owa nẹ. Ẹmwata, ku iye adesi uwa fian ne u ma na gbẹn ẹfo ne u kpa. Adesi uwa ẹ ti ju ugbo. Iye adesi uwa mu egbe iwinna ni nuẹn. Wẹ sẹ ma na khama na wẹ ghi iwinna ne iye adesi uwa mu nuẹn. Unu ẹghẹ erha mwẹ ya vbe owa. Erha mwẹ ne kpẹ vbe owa, kpẹ vbe owa ladian, kpẹ vbe owa ladian. Ya tama erha mwẹ, iye adesi uwa ma na do, evba ukpa vbe ẹdẹ ne ọ vbe fian mẹ, ne ọ vbe fian mẹ. Ude evba ukpa vbe ẹdẹ, ọ wa na gu wẹ tama erha. Wẹ ne I wa khama ruẹ ne ọ giẹ. Eke wa gia guan na, wa gia guan na, ọvbokhan erha ruẹ, mẹ wa gu wẹ tu ladian. Egbe na wẹ mẹ nẹ, mẹ ma sẹ mẹ ye ẹtin. I sẹtin. Sẹtin ne na. Ọna ofẹn, ọ va rere. Na mu zẹ ne uwẹ nọ kẹ. Erha mwa mu mẹ pọn. Erha uwẹ na mu zẹ ne uwẹ. Erha uwẹ vbe pọtọ obọ ẹvbo uwa na. Evba ni mẹ ne erha uwẹ na rhie ne uwẹ vbọ. U ma ye ugbo. Mẹ, iyo, erha ire na. U ma ye rẹ khian nua. Igho ya nọ gele mwẹ ti na, a winna wẹ na winna, ni bu ẹyẹ rugbe ama ẹsọ wa. A nọ gẹ baba la wẹ gbe. Wẹ sẹ ni mo ya ẹmwẹ ni baba la wẹ gbe. Wẹ, ọ ma wọrẹ ma wẹ zẹ ni mẹ le. Wa rri o, wa rri ọkhọ. Baba la wẹ gbe, wa rri ọkhọ. Wa rri oúnjẹ náà yàrá gbọ. Gbẹ o. Ẹsọ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie. Otu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹsọ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie o. Otu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹsọ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie. Otu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Iya mọnọmọda, iwe wa ghi rrie. Iye ne ọ gu ọmọ ya mu, iwe wa ghi rrie o. Iye ne ọ rẹn ne amẹ ya gbe ọmọ, iwe wa ghi rrie. Otu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ ye. gbe nẹ, ọ si ere, uwu gha gbe nẹ, ọ fi ekegbe, uwu gha gbe nẹ o, ọ rhie ni dirrie, ẹsọ ẹni ye mwẹ, ọ ghi a rria vbe. Uwu gha gbe nẹ, ọ si ere, uwu gha gbe nẹ, ọ fi ekegbe, uwu gha gbe nẹ o, ọ rhie ni dirrie, ẹsọ ẹni ye mwẹ, ọ ghi ugie nọ dee. Ọma. Ẹsẹ eni ye mwẹ wa ghi rrie nia. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Kene u ya kpa ye, usẹ ghi ye, kene u ya kpa ye, oya ghi ye, kene u ya kpa ye, egbe ma ọghọ ọmọ, kene u dagha de o, ọmọ ma re, ọmọ ma da. Kene u ya kpa ye, usẹ ghi ye, kene u ya kpa ye, oya ghi ye, kene u ya kpa ye, egbe ma ọghọ ọmọ, kene u dagha de o, ọmọ ma re, ọmọ ma da. Ẹsẹ eni ye mwẹ wa ghi rrie o. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹsẹ eni ye mwẹ wa ghi rrie. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Iye, iwe wa ghi rrie. Iye, iwe wa ghi rrie o. Iye, iwe wa ghi rrie. Ogiuwu ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ ye. Ẹsẹ eni ye mwẹ wa ghi rrie. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ugbo ghu rrie o, adeghẹ ugbo ghu rrie ye. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Iwugbo ghu rrie o, adeghẹ ugbo ghu rrie ye. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ibi na nọ ye, ma vbe wẹ ghi khian na gha miẹn egbe nia. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Iye, ọ ghi a rria vbe o. Otiẹn ne ọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Mẹ vbe te wa uwẹ te, mẹ vbe ye gian vbe te. A wẹ emwi ne ọ wa sunu owa na tẹ mwẹ, egbe wẹ mẹ. Ẹ o, wẹ ma da vbe aro wan ne ọ so ghẹ ne ọ gie. Wa te na toto aro wan ni ma. Iwan nọ so. But wẹ rhie evbare nọ ta na. I rhie evbare nọ, mẹ ma rhie evbare nọ mẹ ke na. Wẹ rhie evbare nọ. Iwan nọ so ma, o sẹtin na ma vbe na ru, iwan ni, ne ọ rhie, iwan ni gha re. Iwan. Eno gẹ so. I. Fua. Ẹ na wẹ. A miẹn ne ọmọ ọmọ vbe biẹ ọe. Ọ ta ni. Wẹ gha yi gbegbe ya mu ovbi ẹre vbe owo. Iye mwẹ ne ọ guọmwa. Ọ ye tie. De emwi na khian ru ne ovbi ẹre ne ọ jọ ẹre. Ọ ta ni. A miẹn ne ọmọ ọmọ vbe biẹ ọe, mu fua, ọ ni wẹ ta. Fi werriẹ. Change your mind. Change your mind. Ọmọ na ru si a ye uwẹ otọ. Iye kpa nẹ, ọmọ ẹvbo na vbe aro wẹ. Mọ tete miẹn, mọ vbe gia miẹn wẹ, obọ ne u ya mu ovbi ya mu ovbi ọkhan ni. Ha? Obọ te u ya mu ovbi ọkhan ni. De te rere gba nu wẹ, wa rẹn wẹ a ru ọkhan ni so ni ghẹ, ọ vbe reason, ọ vbe purpose of singing that song. Abẹ ne boss wan. Ẹmwata. Ẹmwata. Iwọ so. Ẹmẹ ne gua, mẹ sẹ wẹ si wọn wa na dẹ. Uso. Wẹ ma mi a wẹ guru. We dey sink. Yẹn ma si wọn na mẹ. We dey sink. Iwọ so nu si a. Uso. Ọrọkpọ mẹ vbe rhie. Mẹ kẹ mẹ vbe ya khuẹ yeye. One day be one day. One day be one day. Ọ ya mwẹ tie vbe ọghe ọse mwẹ, ọ vbe orhu ọkpa zio, ọ gui yo ghi. Da, obọ gele da mwẹ, ghe yo ghe na, da iran tẹ mwẹ na ma na. Vbene enogie wa sẹ ni, ẹ ọvbokhan, emwi ne ọ rẹn ọsọe. Iye vbe mẹ na wẹ gbe avbe ọkhọ mwẹ rhunmwuda iye kpokpo mẹ gbọ ke do ru vbe ẹwunmwẹ ne ọ ma, enikaro emwi ne ọ wa na na wẹ, emwi ne ọ ru ne ọ ye uhunmwu khian. Mẹ wẹ egbe avbe ọkhọ mẹ, iye wa wọ na na sẹ, na wẹ egbe sẹ petrol ye nẹ. Ẹmwata. Enogie, obọ ẹre wa da mwẹ. Ọkhan na te kan ẹkan mwa. Ọ do miẹn owẹ vbe uwẹ. Ọ do miẹn owẹ, ọ do miẹn owẹ mama sẹ. Ọba mwẹ ọghe ma, ke ni u ke ni ma ọba mwẹ ọghe ma ra. Vbene ọba mwẹ ọghe ma ra, ẹre ọba ivbi mwẹ ọghe ma rian. Ya wa gua wa ba kpa. A gba ru amwẹ kuẹkẹn. Ogieva mwẹ, emwi ne ọ rhirhi ru khian ya bọ ẹe, rhunmwuda iye rrọọ nian, wọ ghi ye, wa gba zẹ ọghẹ, ẹmwẹ ke ne ọ tu rrie nian. Nọ, rhie ẹvbo ne u rhie owẹ, rhie ẹvbo ọmọ ne ọ rhirhi ru ma emwi. Wo, rhie ẹvbo vbe mwẹ. Wa rhie ẹvbo wẹ. Rhunmwuda mẹ wa ma gbe mwẹ ọkpokpo mwẹ, ọba mwẹ ọghe sa wọn nu, ne I rhie ẹvbo vbe mwẹ, a rhie vbe mwẹ vbe ye nọ, a ni vbene I ya. Wẹ ta ẹsẹ nian. Ẹ bọ ẹtie nuẹn. I wẹ ne u rhie ẹvbo ọmọ. Ẹ suẹn eso mwa vbo, ẹ gbinna ko erre. I ma miẹn emwi ọkpa ne ọ ru nian. Ẹ ma rhirhi wẹ, ọvbokhan dia wẹ emwi ẹvbo ne ọ do gu ẹ, erha vbe iye, ọ gha ovbi ọmwa ghi wẹ, ma khian i kue a rrie. Wẹ a miẹn rhie vbe ovbi uwẹ. Te imẹ wa tie uwẹ zẹ vbe ọse ne I ka bọ wẹ ẹwẹn vbe ẹvbo na, mẹ ọ gu obọ ne ima gba gu obegbe, ne ọ bu mwẹ odẹ vbe odẹ ne a la ẹre. Uwẹ i gha mẹ na wẹ te I ghi zẹ kpokpo, ne a rrie owa. Mẹ ma wẹ, wa vbe ne ọ gie mwẹ ke owa na miẹn egbe. Wa khian. Wa khian. Ẹ o, ọna rhie ma wẹ, iye te do wu ọse wẹ gha nọ. Iye vbe wu nene, ovbi ẹre na vbe, sọ kene iye na mu ye otọ, ẹre wa na vbe iye gha vbe ọse. Wa khian. Iye ẹre ọni ta, ya wẹ ne u kha. Ọna miẹn wa wẹ tọn mu ima. Egbe awọ wẹ. Ẹ o, tota, tota, tota. Tota, tota. Mu wa na ba yi. A gha tie agbọn, a gha tie agbọn ghi rẹn vbe a i yẹ, ugo ghi ya ghe, agbọn ghi ye, ọsọ gbọgbọ. Iya, ima wia. Izẹ mẹ vbọ izẹ. Izẹ mẹ. Ọma, tuẹ. Tuẹ. Diguẹ. Yọ vbe diguẹ kevbe izẹ mẹ. Wa diguẹ na rhunmwuda u ha egbe ghẹ. Ghẹ wọ obọ mwẹ vbe odughu. Wa i diguẹ ba na mu ne vbe yan na. Izẹ. Ya zẹ nuẹn, vbọzẹ ne a zẹ ne ọ tẹn mwẹ. Diguẹ. Who are you? So me are you there? Why mu efu do adi mi? Wa rhie ọkhọ ẹ. Wọn gbe unu ẹ vẹ. Ọwọ unu vbe de na na. Lọwa! Uzọ rẹ gbe vbe agbọn. Mọ gbe iyu ẹ. Wa rhie ọkhọ ẹ. Iran zẹ ne imu ẹkua. Wa wọ rhie. Ọzuọ. I wa gba okotọ wa, a ghe emwi ne u mu. Wẹ wẹ ẹgbigbe ọkhan ya viọ ibata wẹ ne u viọ yọ ni. Ẹkpigbe ẹkpisẹ nọ, ẹ do to ghe emwa na. A ma i suẹn afian nian. Unu wa gba te. Ẹ to ghe, ẹ bata ẹkpigbe. Ẹhẹ. Ẹkpigbe ma i wẹ gba fia. Ẹkpisẹ nọ, unu ẹ do a tọ ẹgbẹ mwẹ nana, I like ẹgbẹ mwẹ nana. A wa gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Rriọ nọ. A gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Wẹ. Sokpan nọ, wa mwẹ emwi kọ wẹ wẹ ẹkpigbe ni tọ. Ẹkpisẹ nọ. Unu wa gba te ẹkpisẹ. Owu wa na mwẹ ma na mu erhẹn yọ nẹ, a wẹ vbe clear. Mo rẹ, u ma ba mi bata ba. Eko ọtẹn mwẹ na do. Ọma, wa. Wa hẹ ban. Wẹ ghi sẹ na phone nu ẹ rhie igbe wẹ mẹ. Igbo. Igbo na. Igbo. Igbo hands down. 1-0. Ọmwa ne ọ lose ne iran ka. Igbo. Ya gbe ẹre khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Lọ si ma ghe. Nọgẹ. Wa ma ye rhọkpa vbe na. Uwẹ a kede, vbe mama ladian, ẹdẹ ma mu sẹ, vbe wa wọ. Ẹti mẹ, imẹ rhulẹ a rrie ugbo si mẹ, wa winna iwinna kherhe na, wa ru erhan kherhe, imẹ a ya mu iyeke vbe uwa ya mu. U ma ti yo mu. Ọ bun na. Ẹ ya wu. Ẹsọn na bun gbe nuẹn. Ẹ ke, ọ ghi mu egbe na. Ẹ, ẹ nọ gie. Ẹ, ọ wẹ ne ọ gha bọ kue nọ, ne ọ wa zẹ egbe ni sẹkẹ, ọ wa dọ zua na. Etu ẹre gie aro wa, u ya gbo va rrie. Osagie, Osagie, yo ya mẹ o. Yeah, okay. Okay, vbene iye iran ghi rre owa nẹ, iye mwẹ gie uhunmwu, etẹn mwẹ khuọnọ, mẹ sẹtin ya wẹ, erha ya wẹ, a bu kẹkẹ ya viọ. Ẹ te ma gu ẹre gu, ẹdẹ sọ na bu gbe. Iwinna ne imẹ ra winna ne ikhuo a sẹtin winna, wẹ ma ghi iye iran rre owa. Vbene imẹ ma na ru vberriọ ni, wẹ ma rẹn wẹ okhuo ne ma rẹn nọ ye. I ma vbe ho ne iran ka bọ vbe winna agbọn ya mwẹ, I vbe ya ru iyobọ ne iran. Wẹ ọ kẹ nọ ye. Wa ye ne ya fu ga iba enu do na. Mẹ ma vbe unu vbe kpẹ ba, ọba ire ma na vbe talọ vbe do kpọ, ne rhulẹ yo a mu iyeke. Iye ivbi ogoja na ya gbẹn jọ. Iye nọ viẹ. Ọ wu na. Hai. Ebo na wa fo na. Ya wa ya fi kẹkẹ jẹ wa. Ọma, la. Ga, ga. Ga, nu wẹ, ọna ẹ kie, gẹ, gẹ. Ẹ, ọna ta na wẹ, iwẹ mi sẹ ni ma wẹ fi na sẹ mẹ nọ gie. Nu a ya zo mi, ọna ma rhie yu sẹ nẹ, o kẹrẹ rhie yi na. Wa tẹ mi sẹ. Agbọn ma mẹ, ẹ ma mẹ guọ wa vbe zero. Mẹ ye school. Mẹ ma. O, ekherhe ya ma sẹ wẹ ye mẹ, ye mẹ ye. O wẹ ne ya rhie yu sẹ ni hẹ. Ọmwa na gbe ude ọ ma rhie. Yẹmẹ wẹ wẹ ya sọnnọ, nene isẹ na tu gua fi. Gun ẹgbo ya jan. De nu ra gbe nẹ, nene ẹ u fi na nọ bigọ nẹ na, ibata wẹ ọ khian gbe ye emwi sẹ nẹ, ọ ma, ọ ma. Wa wẹ o ye emwi nẹ, rhie umu ẹzọ rre, ya bi ibata mwẹ gun ẹre fi. Wa wẹ o ye emwi nẹ, rhie umu ẹzọ rre. I gele ka hẹ wẹ. Ika, u bẹghe iriọ khian nẹ. I gele hẹ wẹ, wẹ ehọ wẹ eva na mu. Sage. Ehọ wẹ eva na tọ wa, ẹ wa ma ta, a te ma ta ma wẹ, ere ru onu ba vbe. Wi sẹ na tu fi ẹfo. Mẹ, nu wẹ mu, nu mu ẹzọ yi nena. Dena, dena. U mu ẹmwẹ nọ gie yọ nẹ. Ẹ, unu ya gu. Ya bi ibata mwẹ. U fi ẹfo. Ya mu ẹmwẹ uwa na. U mu ẹmwẹ uwa nọ. Ba mi ibata rọba nọ te ko dẹ. I ka de do uwa nọ, ya mu ẹmwẹ uwa nọ. Danmwẹ gbe nu ghe. Mẹ. Danmwẹ. Ọ te ra nọ da yọn nọ rre wa. Ẹ dẹ gbe fiẹ. A fi a wa nẹ. Mọ yi. Ya bi ibata mwẹ. Wẹ ya tobọ wẹ bi ibata. Nu wa ghe, i ma kie ke kalọ. Danmwẹ. Ẹ ma ta. Oke, mudia. Owa na zi owo ban. Owa na zi owo ban, mudia. Wẹ a giọn, wẹ giọn te ra ni nọ da yọn ni wo. Ọni wo, ẹ mẹ gualọ nọ ka giọn. Mọ yi. Ya gbe wa. Mọ yi. Ya gbe wa. Fi sẹ na fo. Imẹ, imẹ. Nọgiẹ. Hiẹ Nọgiẹ. Wa Nọgiẹ. So, u ya khama girlfriend wẹ ne ọ ma ma na wẹ, mẹ rhie evbare nuẹn vbe owa. U ya khama iran vbe dobọ na ya wẹ, iye mwẹ, ọ ye vbe ya ru wẹ khọghẹ rhie evbare nuẹn. A Nọgiẹ ne sẹ wẹ guẹ. Erriọ sẹ wẹ ya guẹ bọe na. Erriọ sẹ wẹ ya gbe uwẹ a. Awa Adesuwa, vbe na ya demu. Ẹ? Ọ na khu yin ne ma wa na. Ẹ! Ọ sunu ye ni mẹ. Yes! Ọ gha sunu ye mẹ. I talu bi nuẹn. Nọgiẹ. Uzua. Nọgiẹ. Ah, wa ghi ya gu Adesuwa na. Ẹ! De, ubi. Mi se igwe. Iwa khian. Aigba suẹ. Wa to gbe try. Wẹ, ẹ tobọ vbe guẹ. Ẹ tobọ vbe guẹ. Gu mwẹ ghe ya nọ khin nẹ. Gu mwẹ ghe. Iye mwẹ, iyan mwẹ kue nọ, Nọgiẹ. Wẹ wa mu nene na ghi vbe kue ẹtin. Hẹ! Iye mwẹ gangan. Iyukhun nọ, Nọgiẹ. Iyẹn wa rere ne ọ wa. Ọ wa ma. Ni iye mwẹ rre nẹ. Ni iye mwẹ rre nẹ, ya tama iye mwẹ. Wa miẹn. Ẹ? Uwẹ. Wa yẹ mwẹ ye. Ni ya hama iye. Ni ya hama iye. Wọle, wọle, wọle. Wọle. Wẹ. Ẹ bẹ nọ. Nọgiẹ. Dọdiẹ, ni yọ rẹrẹ rẹ. Yẹ, yẹ. Nọgiẹ ka gbe. Wa ri u. Dọe. Dọri u. Wa ti kue yo fẹ na. Wi gbugu ja. Ọrẹrẹ na. A ni wọdọ nọ gbọ ti wẹ na, ma je ti je mu ẹre ya. La odọ wa gu ẹguẹ guan. Ọna ni tama wẹ ghe ya ghe ya. Ọna ni tama wẹ. Ya Adesuwa lele yan wẹ na mẹ otọ gu mọ, ye mọ bọ guan. Erha mwẹ a rre ya ta ro, ma erha mwẹ nian, ẹ tie ẹkua nọ. Ọmọ ne obọ ma gbe ghe tọ rhie emwi ne ebi o ye o. Dọmọ. Ọna, iya, ọna, ọna, iya. Ọkhana, I wa bala wẹ gbe a. Ọna. Epa wẹ mẹ vbe Osagie nọ, ọ si ọmọ Oyi. Osa. Ne u da vbe wẹ ni rhie ọghọ nuẹn wẹ, u khian ne ọ wan egbe nẹ, ma i ho ni vbe nọ wẹ wẹ, ovbi ọtuẹn ghe ọmọ Oyi vbo. Ẹ, u na khama mwẹ, u na rre ovbi na. Jẹ wa si egbe nọ ye vberriọ. Lare, ọkhana, a kho ya ọ vẹ rua. Ovbi ọvbokhan kherhe ghe ọmọ ru yi, ne erha wa si ẹmẹ vbe orhiọn emwi na wa. Ọ na wẹ ne I gu irẹn gba ọghẹ ẹre. U khian wa mu ẹn rhia ye ọmwa obọ. Ẹghẹ ne erha na rre agbọn, eguan gu eva to, efo vbe owa na. Ye zẹ rhie eva to, rhie eva to, isuẹn a nene. Eo, ne erha ya wu. Obọ ẹwe ne uwẹ wa khin, uwa vbe ye okhan ni ya khin obọ ẹwe. Ivbabọ ọ la wẹ egbe. Ẹre ọ rhie evbare yan unu rre. Ẹ, jẹ ma da ye evba ni. Ni ẹ nene owa na, ne uwẹ te guan kara, wẹ na ghẹ, wẹ oyan, u na khama wẹ, ni khama wẹ ne uwẹ la owa na. Wẹ ọ be nene owa. Ẹ? Ne ekhue na muẹn. Nene, ọmọ yi ne uwẹ kha na wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. U ghe vbene agbọn wẹ yi ẹghẹ, agbọn wẹ ma sẹ owẹ ni kankan na ya wẹ ya khin ovbi ọkhan kherhe ne ovbi agua na, ne u ma na rẹn egbe. Ne ekhue na muẹn. Wa yẹnyẹn, ghẹ jẹ wa yo mu egbe ni a gbuẹ. Ivbabọ, ivbabọ la wẹ gbe, a na miẹn wẹ ayọn ye rhu uwọ na emwi, ya gbe ye ọhun. Ghẹ gu mwẹ khama wẹ. Ne u na do a yẹnyẹn ni wẹ, uwẹ vbe odọ, erere, ẹvbo na ma gua gan yo, ọ na mu unu ọmọ nọ khin. Uhua! Ọmọ yi ẹ, ne ekhue na muẹn, ne u ma na rẹn. Vbene ni wẹ na. Ghẹ gu mwẹ khama. Wẹ wọ ma kpa ẹre owa, wa yo mu ugbo ọkpa ni a gbuẹ. Jẹ wa dan. Agbọn nene ọmọ yi, ọ ma ma sẹ. Ghẹ, lotọ ni ma wa rhie obọ yi na. Ọ a wa gbe ne zẹ, ma gha do dọlọ owa na yi. Vbene u ma na viẹ wẹ kpa caterpillar ni ma mu rre, ma khama nọ guọghọ wẹ ba owa na, rhunmwuda, u mẹ sa nu gua kpọ ya ma wẹ. Ayọn gbuẹ ghẹghẹ nẹ. Owa ni mẹ bọ, vbe eke ni mẹ ke dee, eke ni ka ye, owa ni bọ ye odọ ni, a la fo. Da ivba. Rhunmwuda wẹ ni do gu ọtẹn mwẹ, ne kherhe gba wo wa ẹre. Wa giagia, obẹ wa gbọn obẹ wẹ rinmwi. U yo ugbo yogo, wa gualọ ẹwẹ rẹ kẹkẹ, owan ghẹrẹ ne uwa du lovbiọ. Ivbabọ ọ la wẹ egbe vbe agbọn. Wẹ dẹgẹ gu mwẹ dẹgbe miẹn wẹ vbe owa na. Wa miẹn vbene erhẹn gbe gu ye. Izozo ne u ye na wa zozo ne emwi o. Wẹ ghe mẹ na, mẹ miẹn obọ, mẹ miẹn igho vbe ya dẹ ọnẹ emwi. Wẹ, uwẹ ma na miẹn ọmọ oyi ne wẹ sẹtin a dẹ emwi rhọkpa vbe ẹvbo na. Obẹ wẹ ivbabọ ọ la wẹ egbe. Do mu emwi ne u mu lẹ ye owa na ne u do mu. Ojagbọn jẹ emwi. Wa gualọ ẹwe gualọ owan lele oko wẹ rẹ khian. Rọgiẹ. E Rọgiẹ. Rọgiẹ. Ẹ dun ha muẹn, wẹ na de mẹ oyọ wẹ, ẹ o. De wẹ I ma kakabọ ka rhie evbare nu. Te I ya ma wẹ emwi, a i ke ne ọ kọ ọmwa ke. Ma, ke a ba ta nian wẹ. De te iye uwẹ yo egbe ma wẹ emwi, de ne ọ te wu na, wa te wẹ ma gbọn wẹ. Uwẹ na ma gbọn wẹ hẹ. Ẹ kevbe wẹ, emwi ne ọ sẹ na bọ ni mẹ oyu evbare wẹ, nu ẹ ya zuan. Ẹdọ ma, dẹ ma ni mẹ rhie mẹ oyu evbare ni, ẹgbọn sẹ evbare ni ghi kọn wẹ sẹ. Ẹ i mọ piọ, a wọ vbe mwẹ. Ẹhẹn, ẹ o, te ima wẹ wegbe, ọ wẹ ne ọ gbe ọmwa kẹfe, odi wegbe, ọ ghi wegbe ma wẹ vbe mwẹ. Wegbe ma ya yin mọ. Ọ vbe mwẹ. O, iwẹ okhin, ẹ ti wẹ kọ. Mumẹ, who you? Why are you there here? Ya kalu, ya kalu bi wa o. Ya kalu bi wa o. So anyway, there, no water. Isi ni gele ta wẹ, ebe ni emu ni ma. Ẹ o ya do ẹ. Ghe nọ ru wẹ o. Isi mi wa ti wa mu egbe na nu wẹ a. Oshọ gha gbu. This one major. I gha kalọ pakọti nuẹ. I gha gbọ pakọti nuẹ. Uri u do ẹ. Uri ọkọ ẹ. Uri ọkọ ẹ. Major mu. Uri u do ẹ. Uri ọkọ ẹ. Mo ba rẹ mẹ. Ọgbọ, ọgbọ, ọgbọ. Wa wọ dia. Do ẹ. Major mu ba. Uri ọkọ ẹ. Mọ yẹn, mọ yẹn. Ọgbọ gbua. Mọ yan, mọ yan ẹsẹ na, mọ yan ẹ, mọ iye mu ẹ na. Iye. Ah! Ah! Desuwa. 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 Ah! Desuwa. Ẹkun mi o. Bọrọ. Ẹkun mi o. Desuwa. Iye. Desuwa. Ah! Desuwa. Iye. Desuwa. Osazẹ, vbọ khin? Vbọ khu wẹ khin? Okpera ne ọ wa vbe wie je, okpera ne ọ wa vbe wie. Vbọ sunu? Ovbi okpia ni nian tie Idemudia, ovbi Adesuwa. Adesuwa, ọ wa vbe baba na, baba na je, ẹvbo ya wa solo vbe uwu ẹvbo dọ ni. I na wẹ ne I ka je nene iyẹn sẹ owa nẹ. Iye mẹ. Adesuwa. Adesuwa. Adesuwa na, ovbi okpia ni nian tie Idemudia. Ọ sẹ wẹ ne irẹn sẹ ọe, ogieva ẹre, ovbi ẹre, ẹ i mẹ kha na, ovbi ẹre ne ọ diọn. Adesuwa. Adesuwa ye. Eo, wẹ wa mobọ sunu da Idemudia. Ma rẹn o, ma rẹn ye, ma rẹn. Ọ ma rẹn kpẹ ne ọvbokhan ẹghẹ ọse nẹ, ne ọ wa vbe de ye otọ, ọ wa vbe wu. Ọ ma rẹn fo vbe uwa hin akhiẹ ni. Ovbi ẹre ne ọ diọn ne okhuo, ọ wa vbe kpa. Osanobua, udazi nọ gbe. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ ghi zẹ obalọ ọmọ ye okhuo ni egbe. Osanobua ya zẹ ọvẹ ye nọ ke egbe. Isẹ o, isẹ je, isẹ, isẹ je, isẹ. Hai! Adesuwa kọ. Adesuwa. Iye mwẹ. Egbe ya balọ oghian mwẹ. Ẹyin wẹ ghe owẹ ọsẹ, wa wẹ obọ wẹ owẹ na. Ne ọ viẹ ma sẹ. Ọ bi sẹ egbe lahọ ọsẹ, ọsẹ. Heu! Iye mwẹ. Ọmọ kpokpokpo gbi. Na Adesuwa wa ye gbọgbọgbọ ni, ni gbọgbọ. Yin khuẹrhe, uhunmwu ni khare na, a miẹn emwi ne a ma he miẹn vbe agbọn dẹ. Ni a ghẹ do miẹn wẹ mẹ, ghi mẹ do a to ghe. Ẹmwẹ ọvbokhan na ne ọ rhie aguan na, ọ da mwẹ egbe, ne I ghẹ do da, ọ di mẹ sẹ ọwẹ. Ẹo, de na, vbo sunu na yi? Ẹo, ma na na wa miẹn, ẹvbo si nọ na, ma na wa sunu da ye, ye ne ọ biẹ ọe. Ọ sunu da ye nian. La ogieva mwẹ. Hai, ọ te ma na rhirhi tọ na mwẹ. Ọkpa vbe biẹ ya agbọn na, a vbe wẹ ọvbokhan na ọ biẹ ya agbọn. A wẹ mẹ, a gha wẹ mẹ ne ọ da yọn, ọ vbe biẹ na. Deghẹ ọmọ ọkpa ẹre vbe nọ vbe agbọn vbe ma. Ọ sẹ ni khin vba, ọ sẹ. Gẹ. Gẹ ke. Ọtọ nọ bia ro. Iran vbe si ẹre obọ ni gba vbe iye vbe otọ. Lare obọ na kọ vbe mwẹ. Ọsọ ẹgbọn na vbe kpa. I wa kha, I na wu, u ma emwi ne ọ gbe, uwẹ wa họn wu ẹkan wa ya viọ wa hẹ wẹ. Ma emwi ne ọ gbe Adesuwa. A i ba wo oghe, uwu ma ọkpa ma rẹn eva. Wa ya ye obọ uwa si ne a wẹ iwinna esu nọ, esu rre evba. Uwa ya gbe. Ah, ọmọ yi. Vbene a na miẹn na wẹ uwẹ gbe, wẹ emwi ne ọ gbe, wẹ khama imẹ emwi ne ọ gbe. Do ma emwi ne ọ gba so, uwu ma emwi ne ọ gba Adesuwa. Iran ma na ma emwi ne ọ gbe, wẹ khama imẹ wẹ. A tama ọda ko mwẹ ziẹn mwẹ. Uzuan wọ gbe. Kẹkẹ vbe khọ ne uwu gbe. Uzuan mwẹ ya gbe. Uzuan wọ gbe nian. Ọ ma fo nẹ, de mwẹ vbe ru unu wọn. Evbare na mu nẹ Enogie. Wẹ te iran wẹ khọ. Iye na mu evbare ni dia ghi ya Adesuwa. Ọ na mu nẹ Enogie. Enogie na mu lẹ, ọ na wẹ irẹn ma dọghe avan ota iran mu ni. Ota iran rriọ rhunmwuda erha rrie kherhe kẹ nẹ. Ẹghẹ ne wa mu ladian vbe ota ni rriọ. Zuanzuan na wa rre ghẹ Adesuwa na wa gbe miẹn. U mu evbare mwẹ, u mu evbare mwẹ, irẹn te vbe te iran ya wẹ Enogie khọ. Ọ ma ghi yi ẹmwẹ ẹn rhia nẹ. Ne I ya ẹre, eku oghe giẹgiẹgiẹ na, ẹ wa kakakaka na do kunu wa ye. Te mẹ diọn mwẹ ko ya ito ghẹ. Na gu wẹ, de na gu wẹ guan ni sua ikue. Wẹ ni mẹ ma na miẹn ọsẹ zẹ vbe na nọ. Igba khian ghe, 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 ghe. Deghẹ ọ nọ, ma hin gha ye owa ni deghẹ ọ nọ. Ugu mwẹ gu wẹ guan ni, ọ do a tie ọhọn oghe. ma. De ẹko mwẹ ziẹn, ẹko mwẹ ziẹn mwẹ. Uzuan. Ẹ, ọga rẹ ọ gele ya, uzuan mwẹ ne ọ khian gele, ọ gele, ọ ma nọ na gbẹ. Uzuan mwẹ gbẹ. Uzuan mwẹ yọ gbẹ. Enogie, vbene a na miẹn wẹẹ uwu uwu egbe ne u do ẹdẹgbe, u lẹ ọvbokhan wa ya vba iyuẹ ruẹ rinmwian, iyuẹ ne sẹ, u lẹ ọvbokhan wa ya vba, ọ ghi ghi. Ẹki uwa, ẹki uwa, ki uwa, ọmọbọ lọghọ ẹ, ao, inu gba ẹtin wẹ, igba, ki uwa, lare, vbe ọkhọ ọmọbọ na sẹ ẹvbo ẹko wẹ, u vbe gbe mwẹ dinẹ rinmwian, Enogie ne ovbi mwẹ u vbe ru vbe egbe, ẹgba ẹre nọ, u lẹ ẹvbo khian, ẹ wa ya rrie ẹrinmwi. I ra ru ẹsẹrriọ, u ma na ka nẹ, u wu. Miẹn. Iyo. Iyo. Arẹvba. Arẹvba na. Arẹvba. Ọ bu mwẹ rre o. Ọ la rre o. Iye. Iye, vbọ sunu? Mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. Bọghi. Bọghi, bọghi, bọghi. Iye vbọ? Enogie wo, Enogie wo. Enogie. Enogie wo. Wa ni mẹ khian wo owa, wa vbe nọ ta. Wa ni mẹ khian wo owa. Enogie. Enogie wo. Enogie vbe dian. Enogie. Wẹ guan. Bọghi. Ya bọ mwẹ. Te I mu ẹbo, ẹbo, ne I mu na, I te do gha gbe ẹdin ne emwi. Iyuẹ na rre, iyuẹ na wa zin emwi ye ọmwa ro. Enogie, la wo. Enogie, ya bọ mwẹ. Mọ kpokpo wẹ. Ọkpẹ ni ke kpokpo wẹ, ọkpẹ ni ke kpokpo wẹ, Enogie, I wẹ ẹsẹrriọ, I na do. Erha ima miẹn sẹ baba o, zẹ vbene I ta ẹdẹ sin. I rre sẹ usẹ lele awa mwẹ ne ima da mwẹ. Ọmwa vbe na do biẹ okpia yọ. Ọnii rhie ma wo sẹ ne imẹ wa sẹ fẹfẹfẹ ya wa gbe. Ah, baba, ẹ o, I sẹ usẹ lele awa mwẹ ni gbe. Ẹguẹ na khẹ ẹguẹ na vbe. Ọ ma mwẹ kọbọ, ọ ma mwẹ kpini, a ma rẹn mẹ, sẹ usẹ lele na ke do rẹn. Ọ ghi miẹn a re nẹ, ọ ghi miẹn a da nẹ. Ọ rhie ọvbehe na wa le, ọ na wa la mwẹ ye kere do biẹ okpia ye evba. Ọ vbe biẹ okpia na ma da mwẹ, egbe mu egbe okhuo ni. Igiogio ne ọ gbe yan mwẹ, ọ gbe igiogio ne yan mwẹ we mwẹ, khakha wẹ, ọghọ mwẹ fo ne ghi yan, ghi yan, wa yan, ghi yan dẹ. Ah, baba wẹ ghi. Wa wẹ na ghi wẹ ọmọ ni hẹ na. A wa kpe izozo yọ egbe, ra wa gbe ẹre a fẹ de ne ọ ma sẹ vbe uwẹ. Erha mwẹ, ya te wẹ na kpe izozo yọ egbe, sokpan ọ rhie itẹn do wẹ ọmwa ne ọ zozo khian, ọ ma zozo wu, ọ do zozo ese. Ẹ do zozo rẹ dọkpa, o do gban nọ, wẹ egbe do suẹn, ọ do wẹ egbe do suẹn, kene ọ na ka mu ye otọ. Baba, iyo na wa ya, na, la okhan, la bala mọ okhan iso tin wa bọ kẹre. Iyo na yu la okhan aba ni ka. Eva gha ru nian, ọ gha rre ikpẹdẹ eha, egbe ẹghẹ na zẹ ikpẹdẹ eha nọ dee, dọlọ werriegbe gha dee. Na gha lu, ọni, adu ẹkẹdẹ gbe, uda ẹre na kidia. Wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ah, baba. Baba. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Baba o, ne a ma ho do biẹ vbe yan. A khian ghi ye o, a khian sẹ gha mwẹ ghi ye, baba. Tota, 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 tota. Baba. Vbọ ya sunu ẹ? A khian sẹ gha mwẹ ghi ye. Baba, vbe unu rhie mẹ, I na rhie ye ovbi ogieva mwẹ evbare. Ovbi ogieva mwẹ, ọke ne ọ wẹ na rhie evbare nii, ọ wẹ ovbi mwẹ nii wa sẹ evba, ọ na wa guan egbe miẹn ehe, ọ na wa ya rrie ọe. Ọ vbe ghi gha ye, ọ vbe ghi ye, baba, ọ vbe ghi ye o. Ubẹghe. Kai! Hey! Emwi ne uwẹ wa ru, iyẹn ọgbọ miẹn mwẹ zẹ, iyẹn ọ wa ru emwi na. Irẹn khuẹrhe, igbinna ne ọ ghi ma eva ghi nọ. Ọmọkhun ne iran rhie nuẹn, vbe ne a na miẹn wẹ u gha sunu ye ne irẹn uzẹ o. Eke ne ọ rhirhi gha ye nọ, ọ davan vba. Awa! Ye! Nọgiẹ, nọgiẹ ya bọ. Nọgiẹ. Wẹ sẹ, wẹ wa yo ba na. Ha? Baba. Ah, wọ́n ti wá kí ọba tó yẹ wúwo ya. Wẹ ya kẹ ne ye. Wá yẹ wẹ yi. What has he done to you? Wọ́n yẹ wẹ ye. Ẹmi dan nu ọ ya mi. Wa mu mi ẹko ẹko a. Ah. Wa rre, wa rre, wa rre, wa rre, wa rre. Mi wa rre, mi wa rre, wa rre. Yes, mẹ hia rrie owa nia. Ya rrie sisi sisi ni, I ka yo honey. Ẹ nu u wa u ye ọ. Dọ wẹ u dẹ dia wẹ sẹ. U hu ebo no. Ẹ rrie na wa. Don't take it inside o. Ntọ gba mẹ mama. Ya ya wa kpọ. Wẹ, eru, wẹ, wa yu khiọ e. Bẹsa kun ma. I gha tama wẹ, I gha tama wẹ, I gha tama wẹ, u rrie. Ah. Tama wẹ, tama wẹ. Lẹkẹn wẹ emwa na nọ. Ye tama wẹ. Ena, wa ho vbe ọgua mwẹ. Ododo ne ọ bo, ukpu ruẹ vuọn. Ukpu imẹ. U sẹtin gbe emwi rhọkpa. I gha khama ruẹn, mẹ Ododo ne ọ bo, u gha dẹghe Ododo dẹghe ọyan. Ukpu ruẹ vuọn. Mẹ nọ. Ukpu ruẹ vuọn nẹ. Orukhọ ghẹ ghi legbe wi. Ẹdo. Orukhọ ghẹ ghi legbe wi. Ẹdo. Orukhọ ghẹ ghi legbe wi. Ẹdo. Orukhọ ghẹ ghi legbe wi. Ẹdo, enọ fi ekhọe gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo, evba kọ vbe owiẹ rrọọ vbe Osa, ẹvbo ma o. Enọ fi ekhọe gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo, evba kọ vbe owiẹ rrọọ vbe Osa, ẹvbo ma o. Orukhọ ghẹ ghi legbe wi. Ẹdo. Orukhọ ghẹ ghi legbe wi. Ẹdo. Enọ fi ekhọe gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo. Evba kọ vbe owiẹ rrọọ vbe Osa, ẹvbo ma o. Enọ fi ekhọe gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo. Evba kọ vbe owiẹ rrọọ vbe Osa, ẹvbo ma o. Oye, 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 vbe ariri umẹ, oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ o. Oye, vbe ariri umẹ, oye. Oye, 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 vbe ariri umẹ, oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ o. Oye, vbe ariri umẹ, oye. Rhọkpa ẹdẹ mwẹ o. Oye, vbe ariri umẹ, oye. Rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, vbe ariri umẹ, oye. I gha zin egbe. Oye, vbe ariri umẹ, oye. Oye o, oye, oye, vbe ariri umẹ o, oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ o. Oye, oye, vbe ariri umẹ o. Oye, vbe ariri umẹ o, oye. Oye o, oye, oye, vbe ariri umẹ o, oye, rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, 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 vbe ariri umẹ o, oye. Rhọkpa ẹdẹ mwẹ o. Oye, vbe ariri umẹ o, oye. Rhọkpa ẹdẹ mwẹ. Oye, vbe ariri umẹ o, oye. I gha zin egbe agbọn o. Oye, vbe ariri umẹ o, oye. Rhọkpa ẹdẹ mwẹ o. Oye, vbe ariri umẹ o, oye. A gha dia agbọn.